Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisendakayo ngarud nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasanyo iti biag a diyonto pulos malipatan a nagbalinen a paset ti napalabas. Tapno inkam urnosen ken idrama ditoy programatayo, Lagip ti Napalabas. Hello kadakayo amin, papagayam! Maysa manen a naimbag, naragsak ken nabendision nga aldaw kadakayo amin, patgenmi a dumdumngeg. Kas iti sigud, makablaawankayo amin nga awan ti malabsan. Naragsak a Paskua ken narang-ay a panangpasungad iti baro a tawen. Iti daytoy a gundaway, isagutmi manen kadakayo dagiti compilation ti napalpalabas a dramatayo. Ket maminsan pay, pagyamanandakayo manen amin nga awan malabsan. Agyamankami unay kadagiti likes ken commentsyo. Agyamankami iti kanayon nga inkay panagdengdengngeg. Sapay koma ta itultuloyyo latta ti dumngeg kadagiti sumarsaruno pay a dramatayo. Pasensiakayo la koman no saankayo a mai-shout out ken makablaawan amin. Ngem sapay koma ta maaddaantayonto iti oras para iti dayta a banag. Bueno, papagayam, intay ngaruden denggen dagiti agsasaruno a drama. Ti surat nga intay idrama ita ket naggapu iti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a Denver, manipud probinsia ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, kidawek nga ilingednak koma lattan iti nagan a Denver. Nakapagsuratak met tapno innak ibinglay toy padasko, bareng agbalin nga inspirasion kadagiti padak a dumdumngeg. Nangruna kadagiti estudiante a dumdumngeg ita. Saankami met nga isu ti baknang, ngem makunak nga adda met mabalin ti pamiliami. Daytoy ket gapu met laeng iti panagsalukag dagiti dadakkelmi babaen iti panagmulmulada iti nateng. Siak ti buridek kadakami a lima nga agkakabsat. Sangkaibaga dagiti kakabsatko a siak kano ti paborito da Daddy ken ni Mami, gapu ta matungtungpal amin a kayatko. Nagkampanteak met, gapu ta talaga nga it-itedda met amin a masapulko. Itedda amin a kiddawek, nangruna no maipapan iti kuarta. Rugiak ngaruden ti agsalaysay. Oh. Narabiianka met, Denver, barok. Ne, dakayo met gayam, Auntie Nena. Kunak la ketdi no sino ti naka-flashlight a sumungsungad. Wen, umayko koma i-double check ti gate. Amangan kunak no saan manen a nailak. Apay nga itaka laeng nga agawid? Adalemen ti rabii a. Naimasanmi ngamin ti nagja-jamming kadagiti barkadak, Auntie. Diak metten napuotan ti oras. Sus, Apo. Nabartekka manen. Saan, Auntie. Nakainum laeng. Ay, unayka la ketdin nga ubing. Apay, dika mabuteng a magnamagnad ket rabrabii. Uray koma met no saanka a nabartek. Inton kuan, makasalawka dita iti mangkursunada kenka. Awan rumbeng a pagbutngak, Auntie. Ngamin, awan met basolko. Ammoyo met ta nasingpetak, Auntie. Ala, ala. Umunegka ngaruden ta inka maturog. Adda pay klasem inton bigat. Wen, Auntie. Ala, umunegkan ta ilakkon ti gate. Wen, Auntie. Sige ngarud. Good night. Hello, Roxanne, my love. Nakariingka kadi pay? Nakaturogakon a, ngem nalukagak iti awagmo. Apay kadi? Ay, kua. Sorry, my love. Nabartek metten toy ay-ayatem. Unayka metten, Denver. Di met nagkarika a dikan uminum iti arak. Wen a, ngem diak met ngarud malapdan ti bagik. Isu a sorry kadin, my love. Ay, ket nakaawidka kadin? Saan pay ngarud. Addaak ita ditoy igid ti kalsada. Agur-urayak iti pagluganak nga agawid. Ay na, adalemen ti rabii a. Wen ngarud. O sige, ha. Pasensiakan no nasingak ti panaturogmo. I love you. Dika pumampanaw dita agingga a diak sumangpet. Urayennak nga urayen. Umayak dita ayanmo ita met laeng. Sige. Urayenka, my love. Ket agyamanak, ha? Agan-annadka. Oy, Denver. Bumangonka ditan. Aldawen. Denver! Ne. Apay nga addaka ditoy, Manang Gina? Apay, dimo kayat ti kaaddak ditoy? Saan met nga iti kasta, Manang. Masdaawak la ngamin. Nakasapsapa ngem addaka ditoy. Ni Roxanne, sadino ti ayanna? Nasapa a rimmuar. Inlutuannaka pay ngarud iti pamigatam sakbay a pimmanaw. Kasta kadi? Ay, unaykan, Denver. Dika la mabain idiay nobiam. Agasem man ta sinukonnaka pay gayam idiay inuman idi rabii. Nasobra ngarud ti naginum, Manang. Dandani diak met naiyawid ti bagik. Imbag laengen ta immay nga agpayso ni Roxanne. Nagkuna ngamin aya nga uminum-inumka no dimo met gayam kabaelan? Masansan sa metten ti panaginummo. Inton kuan, mabaybay-am ti panagadalmo. Nagsakit ti ulok a. Kayatko pay ti maturog. Na, bumangonka ketdi ditan. Aldawen. Dimo ibaga a dika sumrek ita. Saan, Manang. Masadutak. Ania? Inton bigatakton a sumrek. Hello, Mami. Hello, anak. Kumustakan? Kumusta ti panagadalmo? Okay laeng met. Dakayo, kumustakayo dita balay? Kas iti Apo, nasayaatkami met latta, anakko. Kagapgapumi laeng ken ni Dadim idiay garden. Kasta kadi? Wen, isu nga ikaedmo ti agadal, wen? Tapno adda met agas ti banbannogmi. Wen, Mami. Ay, wen gayam. Adda educational trip mi idiay Manila inton maminsan a bigat. Paw-itandak man iti allowance ko. Kasta aya? Mano ngay ti kasapulam? Umanay siguron ti 10,000, Mami. O sige, ibagak ngarud ken ni manangmo a Gina, ta itulodna dita dagusmo ti kasapulam a kuarta. Sige, Mami. Ket agyamanak, ha? Ay na, nagmayaten. Nagganas ti rikna. Kasla koma tumaytayab. Nagganas a nabiag, George. Kasano ngay, Denver? Awan kadin ti kuartam dita? Naibusen ti inumenta. Awan ngaruden. Naibusen ti impaw-itda a kuartak. Awan pay ketdin igatangko iti pang-inhale, exhale ta. Ay sus! Saan a mabalin a dita makahit-hit buga ita, bro. Kasapulan ti bagita dayta. Wen ngarud, isuna laeng. Ta parikutko no sadino ti pangalaanta ita iti gatangta. Dating gawi a, bro. Agtakawta manen. Gawen a. Ania pay ngay? Awan metten sabali a pamuspusan. Sadino ngay? Adda kadin targetmo? Adda a. Nabayag a pinalpaliiwko daydiay a balay. Sigurado, adu ti maala daydiay ita nga ilakota. Agkaiwarakay ti kagawaan daydiay. Ay, ket mapanta ngaruden a. Tani, Biroken manen ti bagik ti saysay-ok. Unayka metten, Denver. Saankami met nga agkurkurang a mangmangted iti allowance-mo. Ngem apay ngay a pati panagtakaw ket nasursurom metten? Sorry, Mami. Ikarik, saanen a maulit. Ammom kadi a nalaus ti pungtot diay amam gapu iti daytoy nga inaramidmo? Mami. Ik-ikkandaka met ngamin iti kuartam. Ngem apay a masapul nga aramidem ti kastoy? Piansaandak ketdin, Mami. Iti kasta, makaruarakon ditoy. Diak kayat ti mabalud, Mami. As-asikasuenen ni manangmo a Gina ti darum kontra kenka. Isuna laeng ta diak la ammo no umannugot a makiareglo ti tinakawanyo. Kayatna met siguro, Mami. Ngamin, awan met naalami idiay a balay. Timmaraykami a dagus idi nakitadakami. Pagusto met nga adda agrunrunda a pulis, isu a natiliwdakami. Wen, ngem pinanggepyo latta a takawan diay tao. Isu a mabalindakayo latta nga idarum. Pangaasiyo, Mami. Aramidenyo koma amin a kabaelanyo tapno makaruarkami ditoy. Please, Mami. Daddy? Daytoy pay! Huston, Marshal! Dimo koma met palaluan ti anakmo. Nakakaasin iti pampamay-am. Ha! Dinak pakibiangan ditoy no dimo kayat a sika ti bugbogak, Lucy! Marshal! Daytoy ti rumbeng kenkuana. Iti kasta, agnakam! Ti ammotayo, agad-adal. Ngem saan met gayam, ta nabayagen a nag-drop. Ha! Ania? Pudno kadi ti ibagbaga ti amam, Denver? Kua, Mami. Sadino ngay ti pangip-ipanam kadagiti ipawpaw-itmi nga allowance-mo? Ha? Ha? Daddy. Ulbodka a namintakal! Marshal, huston. Kunam nga agad-adalka. Ngem saan met gayam. Ta dayta agbisbisio ti ar-aramidem. Nasaysayaat laengen a pilayenka tapno dikan makapagna! Dimo man laeng pinanunot dagiti nirigrigatmi a mangpapaeskuela kenka. Dayta ketdin agbalballog ti inar-aramidmo! Isu a pilayenka laengen tapno ammok la ngarud a dikan makapagna! Daddy, huston, Daddy. Ikarik, saanen a maulit. Promise. Ay, daytan ti ibagbagak kenka, Denver. Iyaleng-alengmo met ngamin dagiti ibagbagak idi kenka. Ania ngay ita? Sika met laeng ti nakakaasi. Diak met namnamaen a maaramid gayam ni Daddy ti kastoy kaniak. Asino ngay met ngamin ti ama a maragsakan iti kasta nga inar-aramidmo? Roxanne. Kasla saan met ngaminen a sika ti sigud a Denver a naam-ammo ken inayatko. Roxanne. Ammom met no kasano ti panagayatko kenka. Inawatko amin a nagkurangam. Namin-anokan a binagbagaan, ngem dika pulos dimngeg kaniak. Sorry. Nasakit man. Ngem nasaysayaat siguro no agsinata pay laeng, Denver. Ania? Ngem, Roxanne. Diak koma kayat nga aramiden ti kastoy. Ngem kayatko a makaamiriska. Panunotem koma met ti rigrigat dagiti nagannakmo kenka. Roxanne, pangaasim, dimo koma met aramiden ti kastoy kaniak. Dika agdanag. No la ketdi ta agbalbaliwka, ket maisimpam ti biagmo. Addaak laeng ditoy nga agur-uray kenka. Saan, Roxanne. Diak la ketdi kabaelan a mabukawka iti biagko. No kasta ngarud, paneknekam kaniak dayta. Ha? Makisinnublianakto kenka inton makitak a nagbalbaliwkan. Awanen. Talaga diakon makontak ni Roxanne. Maawatak met ketdi no apay a kasdiay ti nagbalin a desisionna. Ania ngay ngarud? Siak met laeng ti akinbasol. Anusak ti kastoy a nagtungpalen ti relasionmi. Basolko ti amin. Wen, basolko. Kasanoak pay itan? No agawidak, sigurado a bugbogennak manen ni Daddy no makitanak. Sadino pay itan ti papanak? Sadinon? No nagtangken met ngamin ti ulom, Denver. Ania ngay ita? Inuraymo pay a makaunget ni Daddy kenka. No dimngegka koma kadagiti pammagbagami kenka, di awan koma ti kastoy a mapaspasamak. Sorry, Manang. Sorry talaga. Dikanto met ngamin agpampanunot. Diak ngaruden ammo ti aramidek, Manang. Sorry. Ala, husto daytan a panagsangsangitmo. Ania ngay ngarud? Adda ditan. Nalpasen ti amin. Ti rumbeng nga aramidem ita, ket sanguem ti bunga dagiti dakes nga inar-aramidmo. Manang. Anusam ti unget ni Daddy kenka. Ammom metten no kasano ti kinaistriktona. Pinanunotmo pay koma ngamin nga immuna ti ungetna sakbay a nagaramidka iti saan a rumbeng. Ti rumbeng kenka ket mapilay. Iti kasta, dikan makapagna. Mangibabainka. Husto daytan, Marcial. Pangngaasim. Maasika koma met iti anakta. Nasaysayaat laengen a pilayak tapno saanen a makaaramid iti pakaibabainan ti pamiliatayo. Huston, Marcial! Huston! Ha? Lucy! Lucy! Mami! Mami! Lucy! Mami! Ha? Denver! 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 Agriingka! Denver! Kumustan ti riknam, adingko? Mayaten, Manang. Napigsaakon. Siguradoka? Wen. Nasayaat met ngarud. Sigun iti doktormo, mabalinmo kanon ti rummuar inton bigat. Husto met a. Makasikur ngamin ditoy ospital. Kasla karkaroak nga agsakit no addaak ditoy. Ti kunam ketdi, makabulbulakbolka manen. Saan met, Manang. Urayen ta biit ni Mami. Sigurado nga agturongen ditoy daydiay. Ni Daddy ngay? Kasla saan met nga im-immay ditoy ospital? Saan. Gapu ta makumikom kadagiti mulana idiay garden. Kunak la ketdi no matayakon idi kinapkabilnak ni Daddy. Nangruna idi nakitak a natalimudaw ni Mami. Nakitamon ti bunga ti kinatangken ti ulom? Agnakemka met siguro itan, Denver. Maawatak met ketdi ni Daddy, a. No ti biagko ti kasukat ti kinalanggongko, talaga nga awanen mabalinko. Ania ngay ngarud ket nagbasolak met. Dimo gurguraen ni Daddy. Nagbasolka. Isu nga awatem ngarud ti bunga ti madi nga inaramidmo. Ammok a panangdisiplinana laeng dayta kenka. Ita ta naimbagkan, agpilika. Ageskuelaka wenno suplayanka laengen ta agmulaka iti nateng. Aggardinka a siksika tapno mapadasam ti rigat ti biag ti maysa a gardinero. Masadutakon nga ageskuela, Daddy. Ipadasko laengen ti aggarden. Adda kenka dayta, Denver. Nasayaat met ketdi tapno mapadasam met ti agrigat. Saan a dayta laeng a aggasgastos ti ammom. Daddy. Agawidka ngarud idiay ili tapno marugian metten a dalusan ti pagmulaam. Siakon ti makaammo a gumatang kadagiti kasapulam idiay. Wen, Daddy. Kitaek man no makaanuska. Aramidek amin a kabaelak tapno masursurok ti aggarden. Wen a, ta ngay dimo met kayat ti ageskuela. Aggardenka ngarud. Oh, sumro manen ti riknak. Oh, nasken a labanak daytoy. Oh, ti nasayaat, agpisukak manen iti drum. Mayat daydiay, ta nalamiis ti danum a kargana. Anusakon, ngem ti makaaramidak manen iti saan a rumbeng. Diakon kayat a sublian dagiti bisiok. Isu nga anusakon ti aguper iti nalamiis a danum. Denver! Aginanaka pay, anakko. Umayka, ta adda innalak a merienda. Aglinongka pay ta ni kasta unay a pudotna. Wen ngarud, Mami. Nagsakit ti darang ti init. Imbag man ta nakaumaykayo. Ania ngay ti innalam a merienda, Mami? Inlutuanka iti arena, anakko. Adtoy. Adda pay liningta a kamote, ken naglutoak met laeng iti diket. Ala, agmeriendaka pay. Wen man, apangiso, mabisinakon, Mami. Agmaymaysaka met, anakko. Sadino ngay ti ayan ni Berto? Kunak man no immaynaka kinaduaan nga agabuno. Kapampanawna laeng, Mami. Mapanna pay kano ilinong ti nuangna. Agsubli met laeng inton madamdama. Kasta kadi? Ay na, nagdakkelen ti kimmuttongam, anakko. Dikay sa metten mangmangan gapu iti katatrabahoyo. Saan met, Mami. Maikawak laeng siguro iti trabaho. Isu a kunam a kimmuttongak. Nagrigat gayam ti aggarden. Awan ti nalaka a trabaho, anakko. No koma ta dimngegka kadakami idi ken ni manangmo, di saan koma met a kastoy ti namay-an ti amayo kenka. Okay laeng, Mami. Maawatak met ni Daddy. Basolko met. Isu nga anusak ngarud ti kastoy a nagbanagak ita. Denver, anakko. Adda dagiti gundaway a kasla kayatkon ti sumuko. Ngem tunggal malagipko ni Roxanne, kayatko ti agpursigi. Kayatko nga ipakita kenkuana a nagbalbaliwakon. Ipakita kenkuana nga agsalsalukagak para iti masakbayanmi a dua. Ket patiek a dumtengto ti panawen nga agsinnubliankami ken ni Roxanne. Papagayam, padaanan inton bigat ti maikadua a paset ti surat ni pagayamtayo a Denver. Ditoy laeng programatayo a Lagip ti Napalabas. Naimbag nga orasyo amin, patgenmi a dumdumngeg. Iti daytoy a gundaway, isagutmi kadakayo ti maikadua a paset ti surat ni pagayamtayo a Denver. Awanen. Mano nga aldawen a kastoy ti panawen. Diniretsona metten ti tudo. Ay, sayang ti bannog no kastoy laeng. Nabagyo metten dagiti mulami a nateng. Imbag no adda pay maapit kadagidiay. Ay, unayen. No kaano a dandanin panagaapit, isu met ti panagbagyona. Sayang a talaga. Sayang ti bannog ken gastosmi iti dandani 4 a bulan a panaggardenmi. Ket kasano? Ageskuelakan? Kua, Daddy. Nariknam met siguron ti rigat ti aggarden. Dandani di pay naisubli ti nagpuonanyo gapu ta nabagyo met dagiti immulayo. Ulitek pay maminsan, Daddy. No talaga nga awan gasatko iti garden, ituloykonton ti ageskuela. Adda kenka dayta, Denver. Desisionmo dayta. Wen, Daddy, kiddawek nga ikkandak pay ti maysa a gundaway. Bareng makasubbottayonto metten iti sumaruno. Adda kenka dayta, kunak manen, Denver. No talaga kayatmo pay ti aggarden, ay ket sige a, palubosanka. Kas iti sigud, itedko latta dagiti masapulmo. Suplayanka agingga a makaapitka. Agyamanak, Daddy. Adda ni Daddy ti salas. Adda gayam bisitana. Mayat met ti istoriaanda. Ay, sigurado, ibidbidana manen dagiti diadal a kakabsatko kadagiti bisitana. Baybay-ak lattan. Ania ngay ngarud? Ket siak laeng met piman ti saan a nakaadal kadakami nga agkakabsat. Professional-da amin. Siak laeng ti undergraduate. Maysaak laeng piman a gardinero. Diak no masideg. Amangan no masair laeng manen ti riknak no mangngegko dagiti ibagbagana. Ti nasayaat, rummuarak man. Mapanak man ketdi iti ayan ni Frank. Kumusta ka ngayen, bro? Long time no see. Ad-adda timmaerka, bro. Dinak man rabagan a kasta, bro. Kas makitam met, taong gardenak laeng ita. Awan pay ketdin balasang a masideg kaniak gapu iti kinalampongko. Diak met ngaminen masango ti agpapukis ken agibarbas. Uray barbasan ken lampongka, guapoka latta, bro. Ha? Sika talaga, bro. Ay, wen gayam. Speaking of balasang, nakitak met ni Roxanne idi naminsan nga aldaw, bro. Ha? Sadino ti nakakitaam, bro? Iti sigud a dagusna, a. Isuna laeng ta dika masaksaktan, a. Ha? Adda ngamin nakitak a kaduana, bro. Nakaragragsakda man. Ania? Wen, bro. Madlaw a nasingedda iti tunggal maysa. Panagkunak, nobiona ti nakitak a kaduana. Agkibkibinda pay ngarud, bro. Ania? Siguradoka kadi a ni Roxanne ti nakitam, bro? Wen, bro! Siguradoak! 100%! Awan met gayamen rason tapno agpursigiak pay iti biag, manang. Ne, ania ti kayatmo a sawen, Denver? Nakiasawa met gayamen ni Roxanne. Dinakon nauray. Nakiasawan ti babai nga inay-ayatko. Adingko, ubingka pay met. Patiek a dumtengto met laeng ti babai a para kenka. Nalabit a saan a dakayo ken ni Roxanne ti agkagasat. Nagsakit, manang. Nagsakit. Maawatak ti riknam, adingko. Ti rumbeng nga aramidem ita, ket igaedmo ketdi ti agtrabaho. Iti kasta, makalipatka. Ket pangaasim, a. Dimo koma manen sublian dagiti bisiom. Awan rumbeng a pagdanaganyo kaniak, Manang Gina. Namimpinsanakon a nagbalbaliw. Ikarik a diakon sublianan pay dagiti bisiok. Banag a pakaragsakanmi unay, adingko. Kumararagka iti Dios. Kiddawem ti panaramayna. Patiek a dinaka baybay-an. Basta dika umibbat kenkuana, adingko. Anakko, dika koma maup-upay, wen? Talaga a kasta ti biag. Ammok nga adda plano ti Dios para kadakayo ken ni Roxanne. Ay, kasanoak pay itan, Mami? Kasanoak pay itan? Ta insukatnak metten ti babai nga inay-ayatko iti kasta unay. Saan a gapu ta nakiasawan iti sabali, ket maawananka metten iti ganas nga agbiag. Aggagetka ketdi a. Aramidem dayta a karit ken inspirasion tapno itultuloymo pay dagiti narugiam. Mami. Ammom, anakko, Saannaka nga ikkan ti Dios iti pannubok a dimo kabaelan a sulbaren. Apay no ituloymo ketdi ti ageskuela? Iti kasta, makaturposka met a kas kadagiti kakabsatmo. Pasensiakayon, Mami. Ngem talaga diakon maiyulo ti ageskuela. Agardinak lattan. Isu met laeng a trabaho. Dakdakkel pay ketdi ti birok idiay, nangruna no nagagetka. Ay, no talaga a dikan mapilit nga ageskuela, anusam ngarud a ti agtrabaho idiay garden. Wen, Mami. Ipasnekko lattan ti aggarden. Agtrabahoak nga agtrabaho, bareng no makalipatakto met laeng. Patiek a kasta, anakko. Normal laeng ti kasta a riknam ita ta napudot pay ti pannakaammom a nakiasawa gayamen ni Roxanne. Ngem inton bumaybayag, makalipatkanto met laeng. Malmalpas met gayamen ti balay nga ipatpatakdermo, adingko. Wen ngarud, Manang, kaasi ti Dios, bassit laeng a napan agsalukag, malpasen. Wen a, saan a bale, mabiiten dayta. Konting kembotna laeng, adingko. Wen ngarud, Manang, sapay koma ta matiambaan manen a nangumina ti nateng inton panagabit. Iti kasta, tuloy-tuloy metten ti panagtrabaho dagiti trabahador agingga malpas ti balay. Wen a, napintas met ketdi ti panawen ita. Saan a kas kadagiti napalpalabas a mairanrana nga adda bagyo tunggal agabitka. Wen ngarud a. Sapay koma ngarud ta agtultuloyen ti kinapintas ti panawen, Manang. Iti kasta, saan manen a masayang ti nagbannogan da tao. Masiguradok a kasta, adingko. Ket maragsakanak. Ngamin, makitkitak a talaga a nagbaliwkan. Siempre met a, Manang. Uray kasano ti kinalanglanggongko, ammok met a takderan dagiti karik. Banag a pakaragsakanmi unay. Nangruna kada Mami ken Daddy. Malaksid nga inidiamon dagiti bisiom, umas-asensoka payen. Addan luganmo, ken adda pay balaymo. Dayta ket gapu met laeng kadakayo, Manang. Gapu kadagiti pammagbagayo kaniak. Wen a. Ken awan ti sabali a makatulong kenka no di ti mismo a bagim met laeng. Makunak nga stable-kan. Isu a mabalinmon ti mangasawa, Denver. Madanonto latta dayta, Manang. Apay, agingga kadi ita ket dimo pay nalipatan ni Roxanne? Isu kadi pay laeng ti pitpitik ti pusom? Ni Manang met. Mabalin kadi, ditan pagsaritaan dayta banag. Oh, Frank. Nakaawagka met. Kumusta? Okay laeng, bro. Sika ngay? Kumustaka met? Umaynak man met pasiaren ditoy dagusko a, bro. Saan a dayta la agpabpabaknang ti ar-aramidem dita. Ha? Wen ngarud, pasensiakan a. Diak metten makadagdagas dita ayanmo. Adda kasingsingko nga agkasar inton Domingo, bro. Amangan no kayatmo ta mapanta. Iti kasta, makapasiarka met. Saan a puro trabaho, bro. Ha? Ay, wen a. Mabalin latta met, bro. Kasta a ngamin. Ania ngay ti ammom? Amangan no mabirukan metten idiay ti kunkunada a adawanmo. Ha? Sika talaga, Frank. Mapantanto ngarud a, bro. Wen, mapanta kunak la ngaruden. Okay, urayenkanto ngaruden ditoy. Dagasennakton ditoy dagusko, bro. Urayenka nga urayen a. Wen! Wen, bro. Sumurotka kaniak, bro. Ha? Sadino, bro? Inta man mangbirok iti CR. Itay pay ngamin nga agsiksikaw ti tianko kag. Ha? Lokoka talaga. Ania, sumurotka kaniak? Saanen. Mapanka latta nasiksika. Sige ngarud. Panawanka pay ngarud ditoy, bro. Saan a bale, agsubliak met la nga dagus. Urayennak, wen. Wen, wen, partakam ngarud. Wen, mapanakon. Ay. Naglokon daydiay a Frank. No naglalaokto met ti kinnanna itay. Ania ngay ita? Agsikal met la ngaruden ti tianna. Ha? Adda nangpitik iti lapayagko. Agurayka. Ni Roxanne laeng ti mangar-aramid iti kasdiay kaniak a. Wen, isu ti kanayon nga ar-aramidenna kaniak. Isu ti kanayon nga ar-aramidenna kaniak idi tunggal umunaak a sumangpet iti meeting place mi. Pitikenna ti lapayagko, santo agkatawa. Kayat kadi a sawen daytoy nga adda ni Roxanne ita ditoy? Agnerbiosak metten. Kasla mabutengak a mangtalliaw no sino ti nangpitik iti lapayagko. Ngem, imposible a ni Roxanne. Amangan ketdi met no luklukuennak ni Frank. Amangan no nagsubli ket isu ti nangpitik iti lapayagko. Makaammo ditan. Talliawek ti nangpitik kaniak. Ha? Wen, kasinsinko iti father side ti babai. Diak ammo a kasinsin met gayam ni Frank ti lalaki. Wen ngarud, nairanrana met la ketdin. Wen ngarud, a. Ket, kumustaka metten? Taga-ano ngay met ni lakaymo? Ay, kua. Taga-Benguet met laeng. Sika ngay? Ay, kua. Kinapudnona, awan pay laeng asawak. Ngamin, agingga ita, ket sika pay laeng ti ipitpitik toy pusok. Denver. Pudno ti ibagbagak, Roxanne. Sika ti nagbalin nga inspirasionko iti inaldaw a panagbiagko. Sika ti makagapu no apay a nagpursigiak iti biag. Sika ti rason no apay nga inggaedko ti nagtrabaho. Ket sika met laeng ti rason no apay a naragpatko amin a balligik iti biag. Denver. Ti ammok idi, ket agsinnublianta pay. Ngem diak sanggasat ta nakiasawaka met gayamen. Denver. Ha? Agsangsangitka? Ha? Ay, kua, saan, Denver. Apay koma nga agsangitak? Maragsakanak ketdi, a. Ngamin, nagbalbaliwkan. Dakkelan ti nagbaliwam. Immasensoka payen. Roxanne, umayka man biit. Ha? Agawaam, ta adda ibagak. Wen, anti, umayakon. Denver, mabalin a maala ti cellphone number mo? Sure. Iyegmo ti cellphone mo, ta i-type ko. Oh, adtoy. Dayta ti number ko. Agyamanak. Sige, ha. Panawankan ditoy. Kasaritak la biit ti ikitko. Sige. Urayek ti text mo, Roxanne. Anti Nena? Siak ngarud. No kasta, kaanakam ni Roxanne? Ket wen, apay, agam-ammokayo? Ha? Ay, kua, wen, anti. Sadino ngayen ti napananna? Ay, nagawiden a. Okay. Pinaawid siguro ti asawana, ania. Ha? Awan pay met asawa ni Roxanne, barok. Siguradoka, anti? Wen, balasang pay ti kaanakak. Siak a mismo ti makapaneknek iti dayta. 100%. Kinapudnona, isuna laeng ti awan pay asawana kadakuada nga agkakabsat. Ti ammok, maymaysa laeng a lalaki ti inayatna. Isuna laeng ta pinalusposanna met. Nagaul kano ngamin idi ti nobiona. Isu a nagsinada. Adik ngamin. Sabagay, maymayat met laengen ti kasdiay. Ngem ti maipasubo iti lalaki a barumbado. Auntie Nena. Ngem, kunana met a dumtengto kano ti aldaw nga agkitadanto met laeng iti ex-na. Ket ituloyda kano ti naputed nga ayan-ayatda. Kasta ti kunana. Wen, Barok. Ne. Apay ngay nga agluaka metten? Adda kadi madi a naibagak? Kua, awan, Auntie. Awan. Lua ti ragsak daytoy. Ket agyamanak iti naistoriam, Auntie Nena. Denver, Roxanne, awan ti sabali nga ibagak no di ti panangkablawko kadakayo iti naragsak ken nabendisionan a panagkallaysayo, annakko. Saankayon a bagbagaan gapu ta ammok met a binagbagaanyon ti bagbagiyo. Natatengankayon. Ammoyon ti nasayaat ken saan. Denver, anak, pudno a kanayonko nga ibida dagiti kakabsatmo gapu ta professionaldan. Idinto ta sika ket undergraduate ken farmerka laeng. Saanka siguro a mamati. Ngem nasakit ti riknak idi kinabkabilka. Nasakit ti riknak a makitkita kenka nga agrigrigat. Isu a kanayonko met laeng a teksan idi ni Berto no kumustakan. No kabaelam met laeng kadi ti agtrabaho. Diak makaturturog iti rabii, anakko, gapu iti kapapanunot kenka. Makonkonsensiaak. Ammo ni Mamim dayta. Ngem inturturedko gapu ta kayatko nga agnakemka. Kayatko a tumakderka babaen kadagiti bukodmo a saka. Amin dagidiay ket parte ti panangdisiplina ti maysa nga ama iti anakna. Ket sakbay a maladaw ti amin, kayatko a dumawat iti pammakawan gapu kadagidiay nga inar-aramidko kenka, anak. Sorry, Denver, anakko. Kayatko nga ibaga iti sangoanan dagiti tattao iti mismo a kasarmo nga uray saanka a nakaadal a kas kadagiti kakabsatmo, ipatpateg ken ipagpampannakkelka unay, anakko. Baket. Apay, Denver? Malagipko laeng dagiti imbagbaga ni Daddy idi kasarta. Imbagbagana nga ania, lakay? Ti kunana, aparte amin ti panangdisiplinana kaniak ti nasapa a panangpatrabahona kaniak idi ti garden. Siguro, no saan a kasdiay ti inaramidna kaniak idi, amangan no diak met naragpak ti kastoy a kasasaadko ita iti biag. No dinak binugbog ken dinak pinagtrabaho idiay garden idi, amangan no intultuloyko latta ti nag-adik ket awan a pulos naturong ti biagko. Nangruna idi sininaannak. Mamatiak a plano amin ti Dios dagitoy. Amin a banag, ket adda makagapu no apay a mapaspasamak. Uray saanak a nakalpas iti kursok, makunak a nagballigak latta met iti biag. Nangruna, ket sika ti naasawak. Sika a talaga. Panagkunak ket napasamak amin dagitoy tapno agbalintayo a natibker. Napasamak amin dagitoy tapno agbalin nga adal kadatayo. Gapu ta uray kasano a rigat ken sakit ti naglabasanta, inturong latta ti Apo ti panagsabat ti dalanta. Wen ngarud, banag a pakaragsakak unay. Ti ammok a talaga idi ket nakiasawakan. Imbag laengen, ta nakaistoriak idi ni Auntie Nena, ket naibagana a balasangka pay. Isu a diakon nagpangadua a nangbirok kenka. Ket ita, agasawatan. Wen a. Talaga a dikan pinalusposan. Amangan ngamin no unaandak pay ti sabali. Ay-ayaten ken ipatpategka unay-unay, Roxanne. Kastaak met kenka, Denver. Ita, Miss F, addan dua nga anakmi ken ni Roxanne. Uray saanak a nakaadal wenno makuna a professional a kas kadagiti kakabsatko, napintas latta met ti biagmi a sangapamilia. Saankami met nga agkurkurang, nangruna kadagiti inaldaw a kasapulan ti maysa a pagtaengan. Maitedko met amin ti kasapulan ti pamiliak. Isuna laeng ta madama a lumablaban ita ti amami iti sakitna a prostate cancer. Kanayon nga agkiddaw kaniak iti pammakawan, ngem kinunak a diak pulos nagimula iti sakit ti nakem kenkuana. Pagyamanak pay ketdi ta inaramidna ti kasdiay kaniak nga isu ti nagbalin a karit kaniak tapno agballigiak iti biag. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Denver. Kenka, pagayam Denver. No maminsan ti panagballigi iti biag ket maala met laeng daytoy iti makuna a diskarte ken panagsalukag. Uray di adalka no dimo met ammo ti dumiskarte, sa ket sadutka pay, awan met laeng serbina. Uray no awan met nalpasmo, no nadiskarte ken nagagetka, agballigika. Ngem nasaysayaat met laeng koma no intuloymo ti nagiskuela. Iti kasta, adda met diploma a naawatmo a kas kadagiti kakabsatmo. Ngem ania ngay ngarud, talaga a kasta ti biag. Dagiti annakmo lattan ti pagadalem tapno isuda ti mangituloy iti saanmo a nalpas nga eskuelam. Ala kastan pagayam, Denver, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Ti surat nga intay idrama ita ket manipud iti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a Rhea ti Santiago, Isabela. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, umuna ti amin, idanonko man pay ti nabara a panangkablaawko kadakayo amin a mangbukbukel kadagiti drama ditoy YouTube, nangnangruna ditoy programam a Lagip ti Napalabas. Naawisak met a nagsurat tapno innak ibinglay toy padasko. Padas a diakto pulos malipatan nga uray manon a tawen ti napalabas. Padas a nagbalin a karit kaniak gapu iti saem nga impaay kaniak ti panawen. Agmaymaysaak laeng nga anak. Nasapa a pimmusay ti amak gapu iti sakit. Manipud idi, saan metten a nakiasawa pay ti inak ket nagnaedkamin iti balay ni Lolo. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay. Mala, agawaam ti aggunay, anakko, ta ni aldawen. Amangan no maladawka a mapan ageskuela. Wen, nanang. Adtoy. Nagtimplaak iti kape. Isu pay laeng a ti ilabaymo, wen? Balonem ngamin tay inlambongko nga uggot ti kamote. Isunto ti sidaem inton aldaw. Uggot ti binalonko idi kalman. Ita, uggot manen? Ay na, anusam kadi, anakko. Ti napateg, adda. Ay, wenen a. Saan a bale. Ta no adda tangdanko ita a mapan makilabada, gumatangak inton malem iti naimas a sidaentayo kada lolom. Sige, nanang. Oh, adtoy met ti meriendam inton resesyo. Linambong a saba. No kasta, awan manen balonko a kuarta? Awan, anakko. Inggatangko ngamin iti bagas ti kakaisuna a kuartak itay. Isu nga anusam pay laeng ti saan nga agbalon iti kuarta ita, wen? Wenen a, nanang. Ala, agawaam ngarud ti mangan, ta ne, lumawagen. Adayo pay ti pagnaem a mapan idiay eskuelaan. Umunaakon a rummuar, tatang. Sadino ti papanam, anakko? Mapanak aglaba idiay ayan da Madam Pasita, tatang. Kasta aya? Wen, dakayo ngay. Apay, dikay kadi mapan ag-scrap ita? Ay, mapanak a, anakko. Isu pay met ti maganansiak kadagiti ilakok a bote ken landok. Isaganak labi iti bisikletak, rummuarak metten. Sige, tatang, umunaak ngaruden a rummuar. Dakayonton ti makaammo a mangiserra ditoy balay. Mapanakon tapno masapaak a makalaba. Wen, anakko. Maisyo dita! Mais! Yuhu! Mais! Gumatangkayo iti mais! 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 Gumatangkayon! Napudot pay! Mais! Oops! Oh, apay nga indisso metten ti susuonem a mais, anakko? Nabannogak, nanang. Aginanata pay. Nagsakiten ti ulok a nakasusuon iti kagudua sako a mais. Mabiit laeng ngarud ta ibabak met ti awitko. Ay, uray siak. Nasakit metten ti sakak. Aginanata pay ngarud biit, anakko. Siguro, no sibibiag pay daydi tatang, saan a kastoy ti biagta ita. Ha? Nagrigat gayam a talaga no awan ti ama ti pagtaengan. Wen, talaga a narigat, anakko. Isu a sika, igaedmo ti ageskuela, wen? Dika agsadutsadut. Aramidem amin a kabaelam tapno makaturposka. Iti kasta, saankanto nga agbalin a nakakaasi. Wen, nanang, ikarik nga ageskuelaak a naimbag. Agbalinakto a doktor, tapno siakto ti mangagas kadakayo ken ni Lolo. Ket wen a, anakko. Ala, ituloyta manen ti magna. Bareng malakota amin dagitoy ket makaawidta met a nasapa. Wen, nanang. Mais! Maisyo dita! Kalluto ken napudot pay! Mais! Maisyo dita! Mais! Napudot pay! Mais! Mapanakon, nanang. Sige, anakko. Agan-annadka iti dalanmo, a? Wen, nanang. Sapaem ti agawid inton malem, ta tulongannak a mangreppet kadagiti utong nga ilakota inton bigat. Wen kadi, nanang. Talaga met ngamin a masapsapaak nga agaw-awid. Palpalagipanka laeng, anakko. Dikay agdanag. Masapaak nga agawid. Exam mi ita, isu a sigurado a masapakami a madismiss. Ket nag-review ka met laeng? Siempre, a. Ti bilinko, a. Iti amin nga aramidem, dimo liwayan ti kumararag ken ni Apo Dios. Agadalka a naimbag, tapno addanto maipagpannakkelmo inton awanakon. O, di ba? Kabisadokon ti bilinmo, nanang. Ay, pilia nga ubing. Ala, mapanka ketdin, ta dika ket maladaw. Sige, nanang. Ngem sakbayna, arakupenka man pay? Aha. I love you, Nanang. I love you too, anak. Laglagipem koma a kanayon nga ipatpategka unay-unay, anakko. Kastaak met kadakayo, Nanang. Ala, inkan ta dika ket maladaw. Lalaingem ti ag-exam, wen? Wen, Nanang. Maragsakan la ketdin ni Nanang no makitana dagiti test paper ko. Puro perfect amin, kunam man. Ne, apay a nagadu ti tao dita balay? Partakak pay ti magna. Daydiay ni Lolo. Asitgak man. Lolo! Lolo! Ne, apayen, Lolo? Agsangitkayo metten. Apay nga adu ti tao ditoy balay? Ania ti napasamak? Sadino ti ayan ni Nanang? Sino ti... Apok, awanen. Awanen ni nanangmo. Awanen, imbatinatan, apok. Ania nga imbati? Ania ti kayatyo a sawen, Lolo? Awanen. Natayen ni nanangmo. Naikaglis. Ket naitupa ti ulona iti bato nga isu metten ti gapuanan ti pannakatayna, apo. Ania? Saan? Saan a pudno dayta, Lolo? Saan? Nanang! Nanangko! Apay nga imbatidakami metten, Nanang? Ria, apo. Nakaragragsakkami pay itay, sakbay a simrekak idiay eskuelaan. Apay ngay a kastoy metten a masangpetak? Apay ngay, Lolo? Ay, ay. Ania pay ngay ti serbi dagitoy test paper ko? Ita ta awan metten ni nanangko. Apo. Kasanoak pay itan, Lolo? Ta sino payen ti kaduak ita? Awan metten ni Nanang. Apay ngay, Lolo? Ala, husto daytan a panagsangsangitmo, apo. Dika agdanag, ta addaak pay met. Agingga sibibiagak, ikarek a dika baybay-an, apo. Lolo. Nasakit man, ngem nasken nga aklonenta nga awanen ti inam, apo. Nalabit nga agingga laengen ditoy ti inted ti Dios a biagna. Tulongankayon a mangugas kadagiti bote, Lolo. Ay, saanen, apo. Kabaelak daytoyen. Agbasaka ketdi. Wenno aramidem dagiti assignmentmo. Nalpasen a, Lolo. Tulongankayon. Iti kasta, mabibiit a malpas. Ala, sika ngarud ti makaammo, apo. Malmalpasak met ketdin a. Pamagaek laengen, kalpasanna, isakok metten. Iti kasta, pick-upento laengen ti truck nga umay manggatang. Lolo? Oh, adda ibagam, apo? Agyamanak gapu iti kinaanusyo kaniak. No awankayo laeng, diak la ammon. Amangan no maysaak metten kadagiti ubbing nga agkatangkatang iti igid ti kalsada ita. Ania? Sika talaga, apo. Alangan met a baybay-anka, ket anaknaka ti anakko. Apokok a Ria, isu nga aramidek ngarud amin a kabaelak tapno aywananka. Uray kasano ti kinarigat ti biagtayo, ikarik nga agadalak a naimbag. Iti kasta, makaturposak, Lolo. Ket wen, apo, dayta ti kasayaatan nga aramidem. Ti agadal a naimbag. Dayta met ti iyunay-unay daydi nanangmo, saan kadi? Wen, Lolo. Ag-working studentak. Tapno saankayo a marigatan. Isu pay ti matgedak nga allowance-ko. Ken mangkitaak kadagiti pagadalan nga adda scholarship-na. Bareng mapiliak kadagiti maikkan. Ay, wen, apok. Nasiribka met. Nagngangato dagiti gradom. Isu a patiek, maikkanka iti scholar. Nay, apay nga agsangsangitka a nagawid, apok? Adda kadi parikut? Inuy-uyawdak ngamin dagiti kakaeskuelaak, Lolo. Ha? Ibagbagada a basuraan kano toy balaytayo. Nakakaasiak kano gapu ta awanen tatang ken nanangko. Ibagbagada pay a laklakayodankayo kanon, ket dandanin ti apityo. Kasta ti kunada kenka, apok? Wen, Lolo. Ay, unayen dagita nga ubbing. Ibagbagada pay a cheaterak kano. Isu a nangato ti maal-alak tunggal exam-mi. Ala, dimo lattan ikaskaso dagita tattao, apok. Ibagada latta ti kayatda nga ibaga. Dimo ida patpatulan. Ageskuelaka ketdi a naimbag. Dika makiap-apa, wen? Lolo. Saan a bale, ta saan a matmaturog ti Dios, apok. Ammona nga awan kinapudno amin dagiti ibagbagada maipapan kenka. Siak ti saksi iti panagribribiom tunggal parbangon kabayatan nga aglulutoka. Lolo. Ala, ustonan, apok, wen. Basta dimo ida patpatulan. Iti kasta, saanda a karkaruen ti mangikuspil kenka. Baybay-am laeng ida. Maumadanto met laeng, apo. Adda ita, nakalutoakon iti innapoy. Ania ngay ngata ti ilutok a masida? Ay, apo. Yahoo! Addan ni Lolo. Apok. Ay, ania ti ar-aramidem? Apay a nakas-asok ditoy kusina? Naglutoakon iti innapoy, Lolo. Ay, ay na, nagsayaaten ngay no kasta, apok. Apag husto, adda inyawidko a sidaenta. Dayta la ngarud manganen ti aramidenta, apok. Ania ngay ti inyawidmo a sidaenta, Lolo? Fried chicken, apok. Wow! Adu ngarud manen ti makanko a no kasta. Ay, kawan, a. Mala, manggaoka ngaruden iti innapoy. Ta mangantan, apok. Lolo, aginanakayo met ngamin a. Saan a puro trabaho. Kitaenyo, agsakitkayon. Ay, adayo iti bagis daytoy, apok. Nasken nga agtrabahoak. Ta no saan, awan met kanenta. Uray saankayo pay laeng a rummuar a mapan ag-scrap, Lolo. Amangan no kumaro ti rikriknaenyo, ket ania pay ti mapasamak kadakayo? Ay, dinak pakadanagan, apok. Kabaelak daytoy. Lolo, saan koma a natangken ti uloyo. Diak la ketdi kabaelan no adda dakes a mapasamak kadakayo. Unay met la ketdin ti apokon aya. Mala, saanak ngaruden a rummuar. Kasta ngamin a. Ti rumbeng nga aramidenyo ket aginana. Saan a bale, agsueldoak iti pagtrabtrabahoak a panganan ita. Igatangankayo iti agas inton malem. Ken gumatangak metten iti naimas a sidaentayo. Mayat ti alsemna. Husto laeng ti lima a bukel a salamagi nga inyalsemko. Magustuan la ketdi ni Lolo toy inlutok. Manggaoak ta itulodko iti ayanna. Nagbanglo. Sigurado nga adu ti kanenna. Paboritona ket ti inalseman a bangus. Lolo? Ramananyo to inlutok. Ne, nakaturog sa met. Lolo? Lolo? Agriingkayo ta mangankayon. Iti kasta, makatumarkayo met iti agasyo. Lolo? Apay ngay? Kasla saan metten nga umang-anges ni Lolo? Lolo? Tulong! Tulungandakami! Tulong! Lolo! Agriingka dita, Lolo! Apay ngay a pati sika ket imbatinak metten? Kasanoak pay itan? Kasanoak pay itan ta agmaymaysaakon, Lolo? Reyna, iha. Ninang Irene. Siak ngarud, kunak no dinakon mailasin, balasangko. Ninang. Immayak a dagus idi nadamagko ti napasamak ken ni Lolom. Agyamanak, Ninang. Ala, husto dayta a panagsangsangitmo, iha. Ninang. Apaman a malpas ti tabon ni Lolom, itugotkan idiay siudad. Agnaedkan kaniak. Ania? Nalawag ti nangngegmo, iha. Ngem, kasano ti panagadalko, Ninang? Dika agdanag. Ta siakon ti makaammo a mangipagna iti pannakaitransfermo. Agpayso, Ninang? Wen, iha. Alaenkan idiay siudad, ket idiaykan nga agadal. Saan met a nadagsen dagiti matrabaho ditoy balay, iha. Tumulongka laeng nga agluto, aginnaw ken aglinis ditoy balay. Kas kasukat ti panangpaeskuela kenka. Wen, Ninang Irene. Dika agbabain a mangibaga no ania ti kasapulam, wen? Wen, Ninang. Kayatko nga igaedmo ti ageskuela. No mabalin, liklikam pay laeng ti maki-boyfriend. Disturbo laeng dayta iti panagadalmo. Wen, Ninang. Awan met iti panunotko ti maki-boyfriend. Talaga a kayatko ti makaturpos. Very good. Ket agyamanak unay kadakayo, Ninang. Awan aniamanna, iha. Kinapudnona, imbilinnaka daydi nanangmo kaniak. Isuna laeng ta diak nakapan idi natay, gapu ta addaak idiay Amerika. Ngem sakbay ti pannakatayna, nagsaritakami a pagadalenka iti kolehio. Kasta kadi, Ninang? Wen, isu nga awan rumbeng a pagdanagam. Siakon ti makaammo kenka. Basta agadalka koma a naimbag. Gio, iho, umaykay manganen, nakasaganan ti lamisaan. Wen, Mama. Rhea, iha, umayka metten a, agsasangotayon a mangan. Wen, Ninang, umayakon. Partakanyo a ta ni, lumamiisen ti makan. Wow! Nagadu metten ti nakadasar a makan iti lamisaan, Ninang. Adda pay cake, oh. Wen a, para iti kasangaymo dayta, iha. Ha? Happy 18th birthday, Rhea balasangko! Ala ni Ninang. Nagtaktakkayo pay laeng. Ket no sigud met a diak silselebraran ti kasangayko. Happy birthday, Rhea. Agyamanak unay, Ninang. Agyamanak, Gio. Awan aniamanna, iha. O ala, mangantayo ketdin. Hello, Rhea. Umayka koma dagus ditoy ospital. Ospital, kunam, Gio? Apay? Naatake ni Mama. Ania? Ket awan pay puotna nga agingga ita. Diosko, ispalem koma iti peggad ni Ninang Irene. Dimo koma baybay-an, Apo. Pangngaasiak kenka, Diosko. Pangaasim ta dimo baybay-an ni ninangko. Pagimbagem koma a dagus. Diak la ketdi kabaelan no adda dakes a mapasamak kenkuana. Vera, balasangko. Ninang. Agsingpetka koma wen. Ha? Kayatmo a laglagipen dagiti imbilbilin daydi nanangmo. Wen, Ninang. Ipategka unay, unay, kas iti panangipateg daydi Helen kenka. Huston, Ninang, diyon piliten ti agsao. Aginanakayo. Iti kasta, daraskayo nga umimbag. Ageskuelaka a naimbag, iha. Uray ania ti mapaspasamak, masapul makagraduarka. Wen. Wen, Ninang. Ikarim kaniak nga ageskuelaka a naimbag. Wen, Ninang, ikarik dayta kadakayo. Agyamanak, iha. Ninang, Ninang Irene! Doktor! Tulongandakami! Doktor! Awanen ni Mama Rhea. Awanen. Apay. Apay, Diosko. Ania la unay ti nagbasbasolak kenka? Ta apay a pinagsasarunom met la ketdin nga innala dagiti ipatpategko iti biag? Kasanoak pay itan? Rhea. Kasanoak pay itan? Naulpitka. Naulpitka unay. Apay a siak ti makalaklakam iti kastoy? Apay! No pudpudno nga adda Dios, isublim ti innalam a biag dagiti ipatpategko. Isublim! Immuna ti inak. Kalpasanna, ni lolok. Ita, ni met ninangko. Asino pay? Asino pay ti sumaruno, ha? Nasaysayaat a siak laengen ti alaem, ngem ti kastoy nga agsagsagabaak iti saem. Apay nga ar-aramidem kaniak ti kastoy? Apay! Saan, Rhea. Dimo rumbeng a sidiren ti Dios. Awan asina kaniak. Awan! Oh, agsangsangitka manen, Rhea? Diak la ngamin malapdan ti agsangit. Nangruna no malagipko dagiti ipatpategko iti biag. Rhea. Unay met la ketdi nagasgasatda. Apay nga isuda pay ti nakapasamakan ti kasdiay? Adda itaka manen. Pudno a nasakit, ngem nasken nga aklonemon ti amin. Nalabit, adda napimpintas a plano ti Dios para kenka. Ammok a dinaka ikkan ti Dios iti pannubok a dimo kabaelan nga ilasat. Dio. Oh. Adtoy ti passbook, Rhea. Daytoy maysa, para met kaniak. Nakitak dagitoy iti siled ni Mama. Panagkunak, ket sigoden nga adda rikriknaen ni Mama, ngem dina laeng imbagbaga. Insaganana amin dagitoy para kadata. Ammom kadi a tagibinak laeng ni Auntie Irene? Ania? Wen, tagibinak laeng ni Mama Irene. Kasta kadi? Wen, Rhea. Sigun iti daydi nanang, agbe-best friend kano a tallo ni nanangko, ni nanangmo, ken ni Auntie Irene. Idi nakinobio ni nanangmo, nagsakit ti nakem ni Auntie Irene. Gapu ta agayat daytoy iti inam, banag a dina imbagbaga. Gapu ta saan ket ngarud a maiparbeng. Nagtrabaho daytoy idiay abroad iti mano a tawen. Agingga a nailaw-an met ti inak iti maysa a pamiliado. Ket nagsikog. Iti panaglabas ti aldaw, bulan ken tawen, naammoan ti inak nga adda nadagsen a sakitna. Imbilinnak ngarud ken ni Auntie Irene. Isu a tinagibinak. Manipud idi, kiniddawna metten a mama ti iyawagko kenkuana. Ania? Idi nadamag ni Auntie Irene a natay ni lolom, nagdesision daytoy a mapan idiay lugaryo tapno mapannaka alaen. Isu nga addaka met ita ditoy. Diosko. Dayta ti pudno a pakasaritaan ti biagta, Rhea. Agingga ita, Miss F, kasla tagtagaynep pay laeng ti amin kaniak. Nagbiit dagiti pasamak. Pamrayak lattan ti agsangsangit no kasdiay a malagipko ni Nanang, kasta metten ni Lolo ken ni Ninang Irene. Ingaedko ngarud ti nagiskuela. Nagtrabahoak kabayatan ti panagadalko. Ket ita, dandaniakon agturpos iti kinadoktor. Kadagiti padak nga annak, nagasatkayo no addaankayo iti ina ken ama a mangtartarabay kadakayo. Ipateg ken respetuenyo koma ida. Ngamin, saan nga amin ket naparaburan iti kasta. Igaedyo ti agadal. Saanyo nga aramiden a rason ti kinarigat ti biag tapno maragpatyo dagiti arapaapyo. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Rhea. Kenka, pagayam Rhea, dayawek ti kinatibkermo a nangsaranget kadagita a pannubok ti biagmo. Uray ania pay a parikut ti dumteng, ditay koma umibbat iti Dios. Ta iti likudan ti sipnget, rumkuasto latta ti lawag a mangipasimudaag iti baro a biag ken baro a namnama. Ala kastan, pagayam Rhea, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Ti surat nga intay idrama ita ket manipud iti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a Luz, ti Solano, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, nakapagsuratak met tapno innak ibinglay toy pakasaritaan ti biagko a patiek a pakaadawan iti adal, nangruna kadagiti padak nga agay-ayat. Luz Viminda ti sibubukel a naganko, ngem kiddawek nga awagannak koma lattan iti Luz. Maysaak a single mom. Gapu iti kinarigat ti biag, nagabrodak ket imbatik iti poder dagiti dadakkelko ti anakko. Rugiak man ti agsalaysay idi nagbakasionak ditoy Pilipinas. Kastoy man dagiti pasamak. Mami, isu ni Jerry, kaadalak. Jerry, isu ni Mami. Hello, Auntie Luz. Kamaudiananna, naam-ammo ken nakitakayo met laengen. Nakapimpintaskayo gayam iti personal. Ha? Pilioka met nga ubing ania. Maalanak pay laeng met a bulaen. Saankay a bulbulaen, Auntie. Pudno ti ibagbagak. Isu gayam a nakapimpintas met ni Glyza. Ngamin, immala kadakayo. Ania? Siempre met a, Jerry. Like mother, like daughter ngarud. Saan aya? Wen a, hustokay iti dayta, Glyza. Ala, husto daytan a panangpaspasablogyo kaniak. Umaykayo ketdin, ta agmeriendatayo pay. Ituloytayonto idiay kusina ti agiinnistoria. Wow! Dayta ket ti ur-urayek, Auntie. Agririri ngaminen dagiti alagak. Ania? Ala, ala, ala. Mapantayo ngaruden idiay kusina. Glyza, asino ti kinasarsaritam iti cellphone mo idi rabii? Nagpatpatnagkayon sa met a nagsarsaritan. Wen ngarud, Mami. Naimasanmi met ngamin ti nagistoria. Asino ngamin daydiay aya? Kasla nagadukayo met nga agsasao. Facebook friends ko, Mami. Group call daydiay. Isu ti aw-awaganda iti Samahan ng mga Biskayano. Ania? Ay sus, amangan met no makadisturbo dayta iti panagadalmo, anakko. Saan, Mami. Matultulongandak pay ketdi kadagiti projects ko, a. Kinapudnona, ni Jerry ti nangisali kaniak iti daydiay a group. Ay, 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 ay. Kitaem, a. Amangan met no dagita dagiti grupo ti scammer. Ay, saanka unay nga agtaltalek, anakko. Nangruna ket saanmo met ida nga am-ammo. Wen kadi, Mami. Awan ti rumbeng a pagdanaganyo. Ipasiguradok kadakayo a nasisingpet dagidiay. Ken maysa, adda met ni Jerry. Ammok a dina ipalubos a lokuendak dagidiay a tattao. Masdaawak laeng kenka, anakko. Ania ti pagsiddaawanyo, Mami? Apay, am-ammom kadi unayen daydiay a Jerry? Ta kasta unay met ti panagtalekmo kenkuana. Wen, Mami. Am-ammokon ni Jerry manipud dapanna nga agingga iti ulona. Ania? Wen, Mami. Bay-anyo, ibagak kenkuana ta kanayonenna ti umay ditoy balay. Kabayatan a nakabakasionkayo. Iti kasta, makaistoria ken maam-ammoyo met iti husto ni Jerry. Kayatmo a sawen, ulilakan a demmang, Barok? Wen, Auntie. Awan met namnamaek kadagiti kakabagianmi idiay probinsia. Isu a nagdesisionak nga agpasiudad tapno umayko biroken ti gasatko ditoy. Kayatko ngamin ti makaturpos iti panagadalko, isu a nag-working studentak. Adu metten a ti sinerrekko a part-time job tapno adda laeng pagbayadko iti tuition ken dadduma pay a kasapulak. Ay ket, wen a. Anus ken gaget laeng met ket ti kasapulan tapno maragpatmo dagiti arapaapmo iti biag. Agadalka a naimbag. Iti kasta, makagraduarka, Barok. Wen, Auntie. Uray kasano pay ti kinarigat ti biag, talaga nga ikarigatak ti agadal. Iti kasta, makaturposak. Wen a. Awanto ti sabali a mairanod iti dayta, no di sika met laeng a mismo. Bay-am, ta no addanto nawadwad a maipaw-itko ken ni Glyza, ibagak ta ibingayannakanto met, uray sangkabassit laeng. Isu pay a makatulong iti panagadalmo. Ha? Ay, saanen, Auntie. Nakababain met a. Ammok met ti rigatyo idiay abroad. Maynaynayonak pay ketdi nga ikkanyo iti allowance. Saanen, Auntie. No para kaniak, awan parikut iti dayta, Barok. Basta la ketdi adda, ay ket mangtedak. Malaksid a no awan a talaga, ket awan met. Umadanni man gayamen ti panagsublim idiay abroad, anakko. Ay, wen ngarud, Tatang. Nagbiit ti aldaw. Wen ngarud a, kasla awan pay makabulan manipud nagawidka. Wen ngarud, Tatang. Ay, ket at-atiddogemton a ti ipakadam a bakasionmo inton sumaruno nga agawidka. Wento man nga agpayso, Tatang, ta ne, adayo met a kurang ti makabulan a bakasionkon. Nakunamon, anakko. Ay ket, anusanyo manen a, ta ne, ibatik manen ti anakko kadakayo ken ni Nanang, Tang. Awan parikut iti dayta. Rebbengna laeng met nga agnaed kadakami gapu ta apokomi ket ngarud ni Glyza. Kanayonyonto koma a palagipan, Tatang. Nangruna iti grupo a nakisalianna. Amangan no maibarkadadanto ketdi. Diyo koma unay palubosan a rumrummuar a nangruna iti rabii. Wen, awan rumbeng a pagdanagam idiay anakmo, Luz. Nanakem ni Glyza. Patiek a saanto nga agaramid iti saan a nasayaat diay apokok. Naimbag nga orasmo, Auntie Luz. Sika met gayam, Jerry. Oh, nakapasiarka met? Umunegka pay a, barok. Agyamanak, Auntie. Hala, umayka. Agtugawka. Agyamanak manen, Auntie. Ay, mabiit laeng a, ta ayabak ni Glyza. Adda ngamin iti siledna ket. Kua, saanen. Kinapudnona, sika ti gagarak. Ha? Siak ti gagaram, kunam, Jerry? Wen. Ni. Iti ania a gapu? Kayatko a sawen, adda kadi ibagam kaniak? Ta apay a kunam a siak ti gagaram? Naibaga ngamin ni Glyza nga agsublikan idiay Hong Kong iti mabiit. Wen ngarud, kasla kaano laeng a nagawidak. Ngem ita, nalpasen ti makabulan a bakasionko. Kailiwkanto la ketdi. Nangruna ti kastoy a panagsarsaritata. Kasta metten dagiti ipaspasangom a makmakan tunggal umayak ditoy balayyo. Ha? Sapay koma, ta agtultuloy latta ti kastoy a linnangenta, uray agsublikan idiay abroad. Oh, Jerry, addaka met gayam? Ay, nasayaat met, ta rimmuarka met laeng iti siledmo, anakko. Ala, agsarsaritakayo pay laeng ken ni Jerry, wen? Mapanak pay idiay kusina, amangan no makset ti lutlutuek. Sige, Mami. Barok, panawankayo pay ditoy salas, wen? Sige, Auntie. Oh, nakapasiarka met. Adda kadi manen iyawismo? Awan, Glyza. Immayak laeng pimmasiar. Awagam man ketdi ti tropa, ta agiistoriatayo. Ay, napo. Pasado alas 5 gayamen iti agsapa. Ay, napo. Bumangonakon. Iti kasta, makalutoak a nasapa. Sigurado, masapa manen ti amok a sumrek idiay opisina. Ay, napo. Adda message ko. Basaek man pay. Na, ni met Jerry. "Good morning, Luz." Naa. Naglokon daytoy nga ubing. Birbirngasannak met lattan. Wenno, nalipatanna laeng a kinabilan iti auntie. Replyak man. Oh, good morning to Barok. Nasapaka met a nakariing. Adda ita. Naisendkon. Ay, mapanakon idiay kusina. Nag-reply met a dagus. Wen, ag-review-ak ngamin habang agkapkape. Sika ngay? Madamdamanton a replyak daytoy. Agtrabahoak pay. Narigat, amangan no agunget ti amok no maladawak nga agluto. Nakapagsaritakayo kadin ken ni Mamim, apok? Wen, Lolo. A ket, kumusta met ngay kano diay inam? Kumusta ti kasasaadna idiay Hong Kong? Okay kano laeng met, Lolo. Adu kano manen ti naurnong nga inted ti amona. Ipaw-itnanto kano manen inton day off na. Ay na, nagsayaaten ngay no kasta. Imbag laengen a ta nasingpet ti natumponganna nga amo. Wen ngarud, Lolo. Isu a sika, apok, igaedmo ti agadal, wen? Iti kasta, makaturposka. Tapno addanto met pakakitkitaan diay inam iti rigrigat ken sakripisiona idiay abroad. Wen kadi, Lolo, danagyon aya. Talaga met nga igagaedko ti agadal. Kas makitayo met, nangangato dagiti gradok. Wen met ketdi a. Ala, itultuloymo ngarud koma dayta, agingga nga agturposka, wen? Wen kadi, Lolo. Don't worry. Oh, hello, Jerry. Nakaawagka man. Wen a, ta dimo met rep-replyan dagiti message ko kenka. Ah? Ay, kua. Ay, pasensiakan, barok, wen. Medyo busy-ak ngamin. Adu ti matrabaho ita ditoy balay ti amok. Adda ngamin bisitada. Isu a nasken nga asikasuek ida. Makumikomka laeng ngata nga agpayso iti trabahom wenno likliklikannak? Ha? Ni, iti ania koma ngay a gapu a liklikanka? Luz, pudno ti ibagbagak. Agayatak kenka. Patiennak koma met. Diak ngaruden ammo no ania ti aramidek. Ngamin, sika a kanayon ti linaon ti panunotko. Jerry, katawtawenam laeng ti anakko. Isu nga arigna ket anakka metten. Mangbirokka laengen iti sabali a babai a pangibaw-ingam iti ayatmo. Ta katawtawenam, ta isu ti maibagay kenka. Saan a kas kaniak a bakbaketanen. Diakto aramiden dayta. Gapu ta sika laeng ti babai a nakariknaak iti kastoy, Luz. Jerry! Saanak met ketdi nga agap-apura. Ammok a masursuronakto met laeng nga ayaten. Ket urayek dayta a kanito. Diakto mauma a mangibagbaga iti napudno a panagayatko kenka, Luz. Jerry! Naraniag ti rupam ita, Jerry. Madlaw a naragsakka. Ha? Ay, ket, siempre, a. Ammom kadi no apay? Ah, ammokon. Kasangaymo ita, saan kadi? Wen, ken saan la nga dayta. Ania pay? Pugtom, a. Ibagamon, a. Dinakon pagpanunoten pay. Inaklonnakon ti babai a sabsabungek. Oh? Ay, ket congrats a ngarud. Kamaudiananna, addan girlfriend mo. Wen, Glyza, kasta unay a ragsakko. Ngamin, iti mismo pay a kasangayko ti panangaklonna kaniak. Wow! Sana all! Yam-ammomto man met kaniak ti girlfriend mo? Ah? Ket wen a, yam-ammokto kenka, Glyza. Hello, babe. Naawatmo kadin ti impaw-itko nga allowance mo? Wen, babe. Ket agyamanak, ha? Awan aniamanna, babe. Ammom met nga ay-ayatenka unay-unay. Ket ikarik nga aramidek amin a kabaelak tapno matulonganka iti panagadalmo. Mababainak ngaruden kenka, babe. Sika met aminen ti mangmangted iti allowance ko, agraman abang ti boarding house ko. Ay na, dimon panunoten dayta, babe. No adda la ketdi, ay ket Mangtedak, kunak manen. Malaksid a, no awan a talaga, di awan met ti maitedko. Banag a pagyamyamanak unay, babe. Ngamin, ibingbingayannak met latta iti birokmo dita abroad. Inton sumarunonton ti kidkiddawem a motor, wen. Nangipaw-itak met ngamin idiay balay iti igatangda kadagiti masapsapulda. Ken nangtedak met a iti allowance ni Glyza. Wen, babe. Awan parikut iti dayta. Urayek lattan no kaano a makaipaw-itka iti igatangko iti motorko. Wen, dika agdanag. Ta yurnongak dayta a motor. Ita pay laeng, nalaosen ti panagyamanko kenka, Luz. Agyamanak iti pannakaawat nga ipapaaymo. Masapulko ngamin unay ti motor. Usarek nga ag-deliver. Isu pay met a diay batgedak para iti allowance ko. Wen kadi, awan parikut iti dayta, kunak la ngaruden, Jerry. Basta para kenka, go! Mano nga aldawen nga awan naawatko a text ken chat manipud ken ni Jerry. Ngem apay ngata? Aw-awagak ti messenger na ngem diak met maawagan. Saan nga agrep-reply kadagiti chat ken text ko. Kanayon met a naka-offline. Damagek koma ken ni Glyza ngem saanen. Amangan no makadlawto pay ketdi ti anakko. Ay, urayek lattan nga ag-chat. Amangan no makumikom laeng iti pagadalan wenno kadagiti part-time job na. Hello, babe. Apay nga ita laeng nga sungbatam ti awagko? Dimo met rep-replyan dagiti text ken chat ko kenka. Apay, adda kadi parikut? Kua ngamin, Luz. Ibagam a, tapno diak agpugpugto. Ammom kadi a madandanaganak unay kenka? Kunak la ketdin no ania ti napasamakmon. Luz. Apay, adda kadi parikut? Ibagam, bareng makatulongak. Kua ngamin, diay, kua. Ania dayta? Ibagam a. Ita kadi pay nga agbainka? Oh, come on, ibagamon, babe. Nakasaganaak a dumngeg. Pakawanennak koma. Ha? Ni, pakawanenka iti ania, Jerry? Pakawanennak, ngem saan la nga sika ti girlfriend ko. Ania? Adda pay girlfriend ko ditoy Pilipinas. Ket diak makadiskarte a mangsungbat kadagiti awagmo gapu ta agkaduakami iti sumagmamano nga aldaw. Ania? Ngem dika agdanag, ta saanka met a sinaan. Ituloyta latta ti relasionta. Ngamin, ipatpategka latta. Duakayo nga ipatpategko. Duakayo nga ay-ayatek, Luz. Ania? Ania ngay ti kuna ti anakta, baket? Makaawid kadi met laeng inton graduation ni Glyza? Ay na, saan kano pay a nakapakada iti amona, lakay. Ay sus, sayang met a no dina maatendaran ti graduation ti anakta. Bareng a, no addanto kano mairana a seminar ti amona, tapno makabakasion met iti uray dua laeng a lawas. Kasta ti kunana? Wen, lakay. Ay, ket sapay koma ngarud a ta kasta, baket. Wen a koma, lakay. Sapay koma ta makabakasion met laeng. Uray agsublinto met la a dagus, kalpasan ti graduation ni Glyza. Ay na, kasla kaano laeng daydi pagsinsinnublatanta nga aw-awiren ni Glyza. Ita, balasangen. Aggraduar payen iti kolehio, kunam a, lakay. Wen ngarud, baket. Ay na, talaga nagbiit ti panawen. Nagsakit, Jerry. Nagsakit ti inaramidmo kaniak. Sorry, Luz. Sorry a talaga. Inan-anusak ti sakit. Uray ammok nga addan sabali a girlfriend-mo. Pinawpaw-itanka latta. Tinultulonganka agingga a nadanon ti graduation-mo. Siak ti naggasgastos iti amin. Manipud selebrasion, cash gift ken graduation cake, siak amin. Gapu ta inkarim nga ikkannak iti oras kalpasan ti graduation-mo. Inkarim nga agsaritata. Ngem awan met naurayko gapu ta mas inun-unam met ti girlfriend-mo. Apay, Jerry? Apay a pinangnamnamanak? Gapu kadi ta ub-ubing daydiay a Gemma, ngem iti siak? Gapu kadi ta maitedna ti nainlasagan a ragsak a diak maipaay kenka? Kasta kadi laeng kalaka ti manglipat kaniak? Ha, Jerry? Luz, sorry. Sapay koma ta mapakawannak. Ikarik. Manipud ita, ikarigatankan nga ikkan iti oras. Promise. Apaman a makasublika idiay Hong Kong, kanayonakton ti umawag, ag-text ken ag-chat kenka. Sorry kadin, babe. Sorry. Adda gayam message request-ko. Ay, kitaek man. Ha? Gemma Sarmiento met. Ti girlfriend ni Jerry daytoy, a. Basaek man ti message-na. Ngem, diak i-accept. Hello, Auntie Luz. Pangngaasim ta liklikamon ti nobiok. Putdemko man ti aniaman a relasionyo. Ngamin, saannaka nga ay-ayaten ni Jerry. Us-usarennaka laeng para kadagiti naimmaterialan a kasapulanna. Isu a pangngaasim ta lipatemon ni Jerry. Unay, nagsakit. Nagsakit. Ngem, ania ngay ngarud? Basolko met laeng. Ngamin, intedko amin a kasapulanna. Wen, basolko ti amin. Basolko met laeng. Isu a masaksakitanak ita. Oh, Jerry. Nakaawagka met. Adda kadi manen kasapulam? Adda kadi manen ikarim a dimo met kabaelan a tungpalen? Luz, sorry. Pakawanennak. Pakawanen manen? Makauma! Sorry, ngem putdentan ti relasionta. Naammuan ngaminen ni Gemma ti maipapan kadata. Diak kabaelan a mapukaw ni Gemma iti biagko. Isu a pasensiakan no sika ti isakripisiok. Agyamanak kadagiti amin a tulongmo kaniak. Ket kiddawek a lipatennakon. Awananka iti bain. Kalpasan dagiti sakripisiok para kenka, kastoy laeng ti aramidem kaniak. Mananggundawayka, Jerry! Sorry, Luz. Sorry a talaga. Sapay koma ta mapakawannak. Ket kiddawek nga agtalinaed koma a limed ti maipapan kadata, nangruna ken ni Glyza. Uray narigat, ikarigatanka a lipaten. Ket sapay koma ta kastaka met kaniak, Luz. Talaga a lipatenkan, Jerry. Mananggundawayka! Miss F, insangsangitko ti sakit ti nakemko. Ket agingga ita, kasla diak pay laeng maka-move on. Nagsakit ti inaramid ni Jerry kaniak. Sinugatna toy pusok. Sugat a kasla saanen a kabaelan nga agasan pay ti panawen. No maminsan, uray kasano gayam ti panagayat nga ipaaymo iti maysa a tao, saan latta nga umdas dagitoy para iti ipatpategmo. Agingga laengen ditoy, Miss F, ket pagyamanak unay ti inka panangibasa ken panangiyurnos para iti pannakaidrama toy suratko. Toy pagayammo, Luz. Kenka, pagayam Luz. No maminsan, iti nagan ni ayat, kasapulantayo met ti sumugal. Ket no maabaktayo, isu ti agbalin nga adaltayo iti biag. Ket agserbi daytoy tapno agbalin a pigsa ken kiredtayo tapno sumugaltayo manen agingga a mangabaktayo. Patiek a dumtengto met laeng ti aldaw a maka-move on ka ket masukatan iti ragsak ti liday a marikriknam. Ala kastan, pagayam Luz, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Ti surat nga intay idrama ita ket manipud ken ni pagayamtayo a Veron, ti probinsia ti Cagayan. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, kiddawek nga ilingednak koma lattan iti nagan a Veron. Maysaak nga OFW manipud tawen 2010 ditoy pagilian a Hong Kong. Adu met a rigat ti napasarak ngem kaasi ti Apo, nailasatko amin dagita ket napagturposko met iti kolehio dagiti tallo nga annakko. Iti agarup 15 a tawenko iti ballasiw taaw, naminsanak laeng a nagawid gapu kadagiti agsasaruno a babayadan ken problema ti pamiliak. Uray kayatko a makadenna ti pamiliak, inan-anusak ti iliwko tapno maipaayko laeng ti nanam-ay a biagda. Agingga a nadanon ti panagawidko. Kastoy man dagiti pasamak. Agpunasak. Nana, nana. Apayen? Naan-ano ti balaytayo, annakko? Nanang? Nay. Nanang? Addakayo met, Nanang. Apay ngay a diyo imbagbaga nga agawidkayo gayam? Iti kasta, sinabatdakayo koma met idiay Manila. Ala, wen ngarud. Sorpresaenkayo koma ngarud, annakko, ngem siak met gayam ti masorpresa. Apay ngay a kastoy metten ti nagbanbanagan ti balaytayo? Ay, wen ngarud a. Napigsa met ngamin ti kalkalpas a bagyo isu a nalayus ti balaytayo. Naikkat pay ketdin a ti bubong ti kusina. Diosko. Saan a bale, ta maisubli met la a dagus iti sigud ti balaytayo. Bassit laengen a panaglinis daytoy. Isarunokto metten nga aramiden ti bubong ti kusinatayo. Ala, tulongandakayon a mangyuneg iti maletayo, Nanang. Ay, saanen, Mabel. Ituloyyo lattan ti aglinis. Iti kasta, malpas a dagus, siakon ti makaammo a mangbagkat kadagiti maleta. Audrey. Apay, Nanang? Asino ti babai nga agin-indayon dita balkon? Ha? Ay, kua, Nanang. Ni Manang Mayan. Asino a Mayan? Ken agurayka? Kasla masikog met. Masikog a talaga, Nanang. Kabulanannanto pay ketdin. Ha? Asino ngarud dayta a babai? Apay nga adda ditoy balay? Nobia ni Manong Sandro. Ania? Nobia ni manongmo a Sandro, kunam? Wen. No kasta, adda nobia ni manongmo? Ket wen. Uray met ni Manang Mabel. Adda metten nobiona. Saan laengen a nobio a. Ngamin, nabayagen nga agkabkabbalayda. Ania? Ket sadino met ngay ti ayan ti nobio ni manangmo? Nasapa met a rimmuar itay. Amangan no napan manen nakibasketball a. Ania? Apay, awan trabahona? Awan, Nanang. Napekpek Napeklan nga istambay. Ay, Diyos ko. Ne. Asino ngay dayta nakamotor a simmangpet? Ni Clifford, Nanang, nobiok. Ania? Sige, panawankayo pay ditoy. Baliwantayonto laengen ti agsarita inton malem. Amangan ngamin no maladawak pay iti trabahok. Sige, anakko. Aganannadka koma. Wen, sige, sige. Mapanakon. Diyos ko, ania kadin daytoy a nasangpetak? Diak la impagarup. Adda gayamen inkabbalay dagiti annakko. Awan met nadakdakamatda tunggal kasaritak ida iti cellphone. Ne, aldaw met gayamen. Diak metten napupuotan ti oras. Kunak no parbangon pay laeng, ngem nangato met gayamen diay init. Ay, ti nasayaat, bumangonakon. Naimasko metten ti naturog. Ay, innak man agluto iti pamigatanmi. Manganay! Manganay! Umaykayo ta mangantayon! Ciao, ciao! Ay, umunakayo lattan a mangan. Nabsogak pay. Nagkapeak ngamin itay. Idiayakton opisina a mangan. Maladawakon. Ay, makaammokayo ngarud no dikay mangan. Basta siak, manganakon. Tani, adda pay papanak inton madamdama. Wen, manganka latta ditan, Sandro. Mangankaminto lattan inton mabisinkami. Unayen, didak man la malagip met nga ay-aban dagiti annakko. Ammoda met nga addaak ditoy balay. Talagan sa nga awanen serserbik kadakuada. Oh, Nanang, itaykayo pay dita. Inkay met manganen a. Wen. Sige laeng, anakko. Madamdamaakton a mangan. Nasapa pay met laeng. Ken maysa, saanak met a rummuar. Ditoyak laeng balay. Umaykay manganen. Nakalutoakon. Ania ngay ti inlutom a masida, Nanang? Balatong a nasagpawan iti karne ti baboy, anakko. Wow, nagimasen. Sigurado nga adu manen ti makanko no kastoy laeng. Wen a, naimas dayta, ta ingisak ken nalukneng ti karnena. Ay, ket mangantay ngaruden a. Unayen, Sandro, mangmanganka met lattan a dika pay agayab. Aha. Kasla awan kabbalaymo iti kasta nga ar-aramidem. Itay bigat, kasta manen ti inaramidmo. Nanganka a siksika. Apo, no pinnangan, makaammokay metten a mangrikna. Ken maysa, nagayab met itay ni Nanang. Agridamkay ngamin a. Ta no kunada a mangan, manganen. Maminsan laeng ti ayab. Managimbubukodka. Ta bagim laeng ti pampanunotem. Ala, ala, ala. Ala, husto daytan, balasangko. Ala, sumangoka ketdin, ta manganka metten. Saan a nasayaat nga agrikiarkayo iti sangoanan ti panganan. Mangtedkay man iti panggroceryk, Nanang. Ha? Kas makitayo met, naibusen ti karga ti ref. Kasta metten dagiti stocktayo a de lata ken noodles. Naibus pay ketdin ti bagas, a. Apay, dika pay aya nagsueldo? Saan pay, Nanang. Mano laeng met ngay ti sueldok? Ken maysa, nayutangko aminen ti sueldok ita a bulan. Ania? Wen, isu a mangtedkayo man iti panggrocery. Wenno saan, dakayon ti mapan aggrocery. Ta ne, adda pay trabahok inton madamdama. Ala, ala. Siakto ngaruden ti mapan aggrocery, anakko. Sige, Nanang. Ibatik ti listaan iti lamisaan idiay kusina inton madamdama. Makaammokayonto la ngaruden. Kitaenyo lattan no ania dagiti kurang. Wen, anakko. Sadino ti papananyo, Nanang? Nakapuleskayo man. Wen, rummuarak biit. Mapanak gumatang kadagiti masapsapul ditoy balay. Itulodkayo, a. Buludak pay laeng ti motor ni Bayaw Jonel. Ay, saanen, anakko. Mabutengak nga agangkas iti motor. Agtricycle-akto lattan. Ay, adda kadakayo dayta. Ay, wen gayam. Mangibatikayo man iti pangsigariliomi ken ni Bayaw. Ania? Mangibatikayo iti pangsigariliomi ken Bayaw Jonel, kunak. Apay, dika sumrek aya iti trabahom? Awanen trabahok, nanang. Nasuspendiak gapu iti kanayon a pannakaladawko. Diak ammo no isublidak pay wenno ikkatendakon a talaga. Ania? Ay, diyo iyaw-awan ti saritaan. Itedyo ketdin ti dawdawatek. Nayonanyo, ta agsiatkami pay ken ni Bayaw. Magur-urayanmi no adda dumteng a pagsayaatan. Ne, agsangsangitka met lattan, kaanakan. Auntie Helen. Ay, Veron. Diak ammo no kasano kakasarita dagiti annakko, Auntie. Diak ammo no ania ti marikriknak ita. Nagsakit ti nakemko. Kasla madudog ti pusok a mangkitkita kadakuada. Ay. Tunggal umawagda idi kaniak, nakaresrespetoda. Naglaingda makisarita iti cellphone. Ngem apay ngay ta ita, ta addaakon. Dandani didak met kayat a kasarita. Kasla pay ketdin, kasla pay ketdin likliklikandak, Auntie. Sadak la kasarita no adda masapul wenno ipagatangda kaniak. Ay, ket mabainda la siguro a, kaanakan. Kasta ngata, Auntie. Nalabit a kasta. Ngamin, naklaatda iti panagawidmo. Dida pulos ekspektaren nga agawidka. Sa ket, nasangpet a manabagyo ti balayyo. Saan laeng a dayta. Adda payen naynayon a dua. Tallo pay ketdin a. Ta no maminsan ket idiay met laeng a matmaturog ti nobio ni Audrey. Dida man laeng inikkan iti importansia ti rigrigat ken sakripisiok para kadakuada, Auntie. Pinagadalko ida tapno ti kunak ket makabirokda met iti natalged a trabahoda. Ngem saan met gayam ta nakiasawadan a dagus. Ti nasakit, saanda man laeng nga imbagbaga kaniak. Awan man laeng pulos nangipadamag met kaniak. No diak nagawid, diak pay naammuan ti kastoy a situasion idiay balay. Ay, kaanakan aya. Maysa met daydiay a Nestor. Imbes nga isu koma ti mangan-andingay ita kaniak. Saan, ta adda met gayamen sabali a kadendennana. Ay, nagsakit, Auntie. Nagsakit dagitoy a naammuak. Apay a kastoy metten ti nagbanbanagan ti pamiliak? Apay ngay, Auntie? Ay, ala, uston, kaanakan. Nalabit a pannubok laeng ti Dios daytoy kenka. Dika koma umib-ibbat kenkuana. Kumararagka, ket dawatem ti pannarabayna. Dayta ti kasayaatan nga aramidem, kaanakan. Hello, Johan. Yes, Tanta Veron. How are you? Why you look sad? Is there any problem? Johan. Why are you crying, Auntie? Please help me. I want to go back there. I don't like to stay here in the Philippines anymore. But why? I will tell you when I go back to your house. All I want now is to go back in your place. So please help me. Please help me, Johan. Okay, okay. Don't worry. I will tell my mom to work your papers tomorrow to the embassy so that you can back here soon, okay? Okay, okay, Johan. Thank you so much. No need to mention, Auntie. Just stop crying, okay? Everything will be okay. Okay. And again, thank you so much, Johan. As I said earlier, no need to mention. See you soon, Auntie. See you soon, my dear Johan. Talaga kadi a dikan malapdan nga agsubli idiay Hong Kong, kaanakan? Saanen, Auntie. Nakapagdesisionakon. Uray ania pay ti mapaspasamak, agsubli ket agsubliak kadagiti sigud nga amok idiay Hong Kong. Awanen ti makalapped kay kaniak. Ay, Biron. Imbag idiay, Auntie. Ta ammoda a baloran dagiti rigat ken sakripisiok. Saan a kas kadagiti mismo nga annakko. Kasta metten ti awanan bain nga asawak. Dida man laeng pulos inikkan iti pateg dagiti sakripisiok kadakuada. Ammo kadin dagiti annakmo ti ipapanawmo manen? Saan, Auntie. Diak imbaga kadakuada. Apay no kasaritam pay ida maminsan? Saanen, Auntie. Dadakkelda metten. Makaammoda metten iti biagda. Biron! Awan met siguron makunada kaniak, Auntie. Pinagadalko met ida. Saanak met a nagkurang a nangbagbaga kadakuada. Diak met nagkurang a nangipaw-it para kadagiti kasapulanda. Intedko amin a masapulda, Auntie. Intedko amin a dawatenda. Ngem anian? Ta kastoy met gayam ti masangpetak. Biron, kaanakan, dika koma gumurgura iti ibagak, wen? Ha? Dimo koma ipabasol amin kadagiti annakmo ti kastoy a mapaspasamak ita iti pamiliayo. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, Auntie Belen? Ammom, kaanakan, duma latta ngamin no sika a mismo ti nangpadakkel kadagiti annakmo. Mabantayam ken maiwanwanmo ida kadagiti aramidenda. Auntie. Agasem met ngay ti agarup 15 a tawen a kaawanmo iti dennada. Pudno a nagsakripisioka. Ngem sapay koma ta maawatam met ida. Masiguradok a presensiam ti sapsapulenda. Saan ket a kuarta wenno aniaman a naimaterialan a banag. Addaakon dita, Auntie. Ngem maawatandak koma met. Awatenyo met koma a ti situasionko. Awatenyo dagiti rigat ken sakripisiok a nag-abroad tapno laeng maitedko dagiti kasapulanda. Ay, maawatanka met ketdi, kaanakan. Diak met ketdi kanunongan dagiti annakmo, ta talaga met a saan a maiparbeng ti kasdiay nga inaramidda. Awan ti sabali a daawatko no di ti pannakaurnos met laeng ti amin iti nagbabaetanyo nga agiina, kaanakan. Apay, Nestor, ania ti masapulmo? Ta apay nga inkuyogmo pay dagiti annakta nga immay ditoy balay da Auntie? Pakawanennak koma, baket. Pangaasim ta dikan agsubli idiay Hong Kong. Agnaedkan ditoy ta agdedennatayon kadagiti annakta. Naladawen ti amin, Nestor. Ha? Awanen ti makalapped pay kaniak. Ngem baket? Agub-ubankan, ngem naalam pay laeng ti agbabai ken pumutot iti sabali. Manipud ita, awanen ti maalayo kaniak nga uray piso. Pakawanennak koma, baket. Pagbabbabawiakon ti inaramidko. Ipagpagapum koma met kadagiti annakta. Kas nakunakon, Nestor, naladawen ti amin. Nalpasen dagiti papelesko. Agraman ti plane ticketko. Nawayakayon iti babaim. Uray agdennakayo agingga't kaykayatyo. Ket no maipapan met kadagiti annakta, panagkunak, nalpas metten ti obligasionko kadakuada. Ta dakkeldan, ammoda met siguron ti agbirok iti bukodda a pagsayaatan. Talaga gayam nga agsublikan idiay Hong Kong, nanang. Wen, dadakkelkayon. Ammoyo metten ti nasayaat ken saan. Ammoyo metten ti agbirok. Isu a, makaammokayo metten iti biagyo. Total, nagdesisionkayo met a daktakayo. Nanang. Pasensiakayon no nagbalinkami a sukir nga annakyo, nanang. Pasensiakayon a no kastoy ti nasangpetanyo. Nakaadalkami nga agpayso, ngem istambaykami met ken ni Manang Mabel. Imbag pay ken ni Audrey, ta addan natalged a trabahona. Pasensiakayon a talaga, nanang. Husto ni Sandro, nanang. Dakami pay ketdin nga in-inauna ti awan trabahona. Adda man masarakanmi, ngem pa-extra-extra laeng. Saankami met a maregular. Pasensiakayon a no nangnamnamakami lattan kadagiti ipawpaw-ityo. Ken pasensiakayo metten no saanmi man laeng a pulos nga imbagbaga ti maipapan kadagiti inkabbalaymi. Kasta metten ti maipapan ken ni Tatang. Kinapudnona, nagbutengkami ngamin a saandakami napaw-itan. Isu nga inlimedmi ti amin. Sapay koma ta mapakawandakami, nanang. Okay laeng. Talaga siguro a kasta ti biag. Ania ngay ngarud? Adda ditan. Nasken a sanguentayo no ania man ti kasasaadtayo ita. Dayta met ti piniliyo a biag. Isu a, makaammokayo met ngaruden. Agsubliak idiay Hong Kong. Ngem, diyo namnamaen a paw-itankayo manen iti binulan. Agbirokkayo metten iti kabukbukodanyo tapno mabiagkayo. Sakbay a pumanawka, kaanakan, palagipanka pay iti maminsan. Auntie. Maawatak ti marikriknam ita. Ngem pangaasim, ta dika koma agimula iti sakit ti nakem kadagiti annakmo. Uray agsublikan idiay ballasiw tao, kanayonmo latta koma a laglagipen nga adda dagiti annakmo ditoy nga agur-uray iti panagawidmo. Isuda ti pudno a pamiliam. Isuda ti pudpudno a mangipatpateg ken mangay-ayat kenka. Auntie. Kas kanayonko nga ibaga, kumararagka iti Dios, dawatem ti pannarabayna. Ket sapay la koma, ta maurnosto met laeng ti amin. Sapay koma ta kappia ti agari iti nagbabaetanyo nga agiina. Kasta metten iti asawam. Dios ti kumuyog ken mangtarabay kenka iti panagsublim idiay Hong Kong, kaanakan. Ita, Miss F, addaak manen ditoy Hong Kong. Awan pay makatawenko ditoy manipud nagsubliak. Diak pay pulos pinaw-itan dagiti annakko. Ngem ketdi, kanayondak met a kumustaen. Kanayondak nga awagan. Adda kanon natalged a trabahoda. Pagaw-awidendak pay ketdin ta isuda kanon ti makaammo iti amin. Aginanaak met kanon ta isuda met ti agtrabaho para kaniak. Mapanko kano aw-awiren dagiti apokok. Ket no saan nga agbaliw ti desisionko, amangan no palpasek laeng ti 2 a tawen a kontratak, saakto metten ag-for good. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Ket pagyamanak unay ti inka panangyurnos para iti pannakaidrama toy suratko. Toy pagayammo, Veron. Kenka, pagayam Veron. Narigat ti biag dagiti OFW, ngem narigat met ti biag dagiti pamilia a napanawanda ditoy Pilipinas. Agpapadada laeng met nga agsaksakripisio. Ib-ibturanda ti iliw kadagiti asawa ken annakda. Adda dagiti annak ken asawa a makaawat, Ngem adda met dagiti annak ken asawa a saan a makaawat ket agrebeldeda. Banag a saan koma a rumbeng. Ngem talaga a kasta ti biag, pagayamko. Amintayo ket agdalan iti nadumaduma a pannubok ti biag. Kas kunam ditoy suratmo, okay kayon kadagiti annakmo. Ket sapay koma ta agtultuloyen ti panagkikinnaawatanyo. Iti kasta, naragragsak ti pamiliayo. Ala kastan, pagayam Veron, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Ti surat nga intay idrama ita ket naggapu ken ni pagayamtayo a Glory. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, nakapagsuratak met gapu ta kayatko nga ibinglay ti nagbalin a padasko. Padas a diakto pulos malipatan. Padas nga agingga ita ket kasla tagtagainep pay laeng ti kayariganna. Padas a nangted saem kadakami nga agiina. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak man ti agsalaysay idi addaak pay laeng idiay Saudi. Hello, anak. Kumusta kayon? Okay kami laeng met, Nanang. Dakayo ngay? Ay, Rica! Roger! Umaykayo! Adda awag ni Nanang! Darasenyo! Hello, Nanang! Kumusta ngay met ti trabahoyo dita Saudi? Hello, Nanang! Kumustakan? Kaasi ti Apo. Nasayaat met latta ti kasasaadko ditoy, anakko. Nasayaat met ngarud no kasta, Nanang. Wen a. Apay, sadino ti ayan diay amayo? Awan kadi manen dita balay? Kas iti sigud a, Nanang, adda manen idiay likud ti balay ni Tatang. As-asikasuenna manen dagiti tarakenna a manok. Kasla isu ngaruden ti asawana. Bigbigat pay laeng, isun ti ap-aprosanna. Ania? Wen ngarud a, isu pay ti un-unaenna a pakanen sakbay nga agluto iti pamigatanmi. Nasaysayaatenna ti kasta, ngem ti minalem a mapan aginum idiay tersena ni antiyo a Teresa. Isu met la nga isu, Nanang. Ket no minalem nga ibaonna ni Roger a mapan gumatang iti arak, wenno saan, mangdagas idiay tersena ni Auntie Teresa sakbay nga agawid. Ania? Unayen. Talaga nga awansan pagbaliwan diay amayo. Naitulangnan ti kinamananginumna. Rica, Rhea, Roger, bumangonkayo ditan. Aldawen. Nakalutoakon. Dayta la manganen ti aramidenyo. Ania ti orasen, Tatang? Ag-alas 6-en ay ti agsapa. Bumangonkayo ditan, ta dikay ket maladaw a mapan ageskuela. Nasapa pay met. Ania a nasapa? Aldawen ni. Rumrummuaren ni Apo Init. Ay, makaturturogak pay laeng, Tatang. Madamdama pay, 5 minutes pay. 5 minutes, 5 minutes dita. Bumangonkay ketdin. Bumaawton diay insaganak a pamigatanyo. Ringem ketdin dagiti addim. Wen, Tatang. Oy, Rica, Roger, bumangonkayon, aldawen. Hello, lakay. Hello, baket. Kumustakan? Kumusta ti trabahom? Ay, ket nasayaat met a, lakay. Dakayo ngay, kumustakayon? Sadino ti ayan dagiti annakta? Awanda pay. Dida pay simmangpet manipud pagadalan. Napanda nageskuela. Ay, wen ania. Huwebes pay la gayam ita. Ay, kunak ketdin no Sabado. Ay, sus. Apay, kumabawkan aya, baket? Ay, wen ngatan a. Bumaket met ngaminen da tao. Agawidka ngaminen. Narigat no bumaketka dita abroad. Ay, kayatko la unay a ti agawid, lakay. Ngem kasanon ngay ti biagtayo no agawidak? Sa pay agis-eskuela pay laeng dagiti tallo nga annakta. Agdoblekayudak a baket. Makikonstruksionak iti aldaw, Agpasadaak met iti rabii. Scholar met dagiti tallo nga annakta. Isu nga awan ngarud parikut kadagiti tuitionda. Ay, wen a, ngem kasanon ngay ti inaldaw a balonenda ken pamasaheda? Kanentayo pay ngay. Ken maysa, awan met ammok a mabalinko koma a pagtrabahuan dita, ta uray agawidakon nga agpayso. Alangan met nga agmulmulagatak lattan dita balay. Ket man-ano ngay no kunam nga agmulmulagatka laeng ditoy balay? Ti napateg, agdedennatayo kadagiti annakta. Naragragsak met laeng no kumpletotayo a sangkapamilia. Dayta ti kapapatgan, baket. Ala, ala, wenen, nangabakkan, Ricky. Bay-am, ta panunotek a naimbag no ag-renew-ak pay iti kontratak wenno saanen. Ala, agin-inumkayo manen, Tatang? Bassit laeng met, anakko. Maysa laeng a botelya. Pangpaimas iti turog. Agas ti bambannog, kunada man. Wen a, ngem minalemkayo metten nga uminum. Inton kuan, makaalakayo iti sakityo gapu iti dayta nga ar-aramidenyo. Saanmo ngamin nga ibagbaga, a. Uray diak ibaga, talaga nga isu met laeng ti turongna gapu iti kaiinumyo, Tatang. Awagam man ketdi ni nanangmo. Kayatko a makasarita. Aniat orasen aya? Aga-alas 7 iti rabii. Alas 2 da pay laeng iti malem idiay, Tatang. Sigurado a madama pay ti trabaho ni Nanang. Umawagto met laeng daydiay inton madamdama. Itedmonto ngarud a dagus kaniak no umawag, wen? Ibatik ti maysa a cellphone-ko, Tatang. Rummuarak ngamin. Agsarakami ken ni Dominic. Adda napateg a pagsaritaanmi. Dakayonton ti makaammo a mangsungbat iti awag ni Nanang. Ania? Masikogka, kunam, Rhea? Wen, Nanang. Sorry. Ay, unayka metten. Second year ka laeng iti college. Ngem nagpasikogka ketdin? Ay, kasanon ngay ti panagadalmo ita, anakko? Agsardengak pay laeng, Nanang. Unayka metten, Rhea. Sinayangmo ti scholar-mo. Ay, sinayangmo, anakko. Saan a bali, Nanang. Ituloykonto met laeng apaman a makapagpasngayak. Ay, diak ammo ti ibagak. Nanang. Ala ket, ania ngay ngarud? Adda ditan, anakko. Awanen mabalinantayo no di ti mangsango iti agdama a kasasaadmo. Nagsaritakami metten ken ni Dominic idi kalman, ket naibagana a no mabalin, agkallaysakamin sakbay a dumakkel ti tianko. Dumanonda kanon, Nanang. Ala, itedmo man ngarud ken ni tatangmo ti cellphone. Agsaritakami maipapan iti dayta a banag. Kumusta, lakay? Ania ngay ti nagsasaritaanyo kadagiti dadakkel ni Dominic? Ay, ket nalpasen a ti saritaan, baket. Napetsaanen ti kasar dagiti ubbing. Isu nga agawidkan, adda kaduak a mangimartsa iti anakta idiay simbaan. Ay, ket kasano ngay kano ti magastos iti panagkallaysada? Gastosan met laeng kadi dagiti dadakkel ni Dominic? Amangan met no namnamaenda nga adda iparuarta. Nangruna ket ammoda nga addaak ditoy abroad. Naibaga met ketdi ti ama ni Dominic nga isudan ti makaammo iti amin a magastos. Amangan no nangikarkarika manen iti no ania la ditan. Saan met a, baket. Ti kunak laeng, anusanda a no aniaman ti maitulongta. Isuda ti lalakian. Isu nga anusanda ngarud a ti aggastos. Wen a, ngem tumulongta met latta, baket. Narigat met a no awan a pulos ti maiparuarta. Wen met ketdi a. O ket kasano? Agawidkan a, tapno adda kaduak a mangimartsa iti anakta. Diak pay maipasigurado ti panagawidko, lakay. Padasek a ti agpakada iti amok. Bareng palubosannak nga agbakasion. Ngem no saan, awagam ni Nanang. Ta isunton ti kaduam a mangimartsa iti anakta. Ania? Ay, inauna nga anakta ti agkasar, baket. Apay, ipalubosmo kadi a dimo maatendaran? Uray kayatko ti agawid no dinak met palubosan ti amok, lakay. Awan mabalinko. Ken maysa, masapul a ti kuarta. Masapul a tumulongta iti magastos tapno awan met a makunkuna dagiti abalayanta. Ay na, nakaluklukbeg metten ti apoko ta. Wen ngarud, baket, nagdagsen nga aw-awirek. Makaketta nga sakloten. Ay, ket anusam a, lakay. Umuna nga apoko ta dayta, isu nga anusam nga aw-awiren. Agawidka met ngaminen, baket. Iti kasta, maaw-awirmo metten ti apoko ta. Wen, lakay. Umadanin ti panagawidko. Agpayso? Wen, diakon ag-renew iti kontratak, agawidakon. Ay, nagsayaaten no kasta, baket. Kamaudiananna, agdedennatayo met laengen. Wen a, ay na, kailiwkayo ngamin unayen kadagiti annakta. Agraman ti apoko ta. Makunak a siakon ti kararagsakan nga ama ken asawa iti agundaway, Glory, baket. Ta apay met, lakay? Wen a, ta napatgan met laengen ti kiddawko. Napatgan met laengen ti kanayon nga ikarkararagko a sapay koma ta agdedennatayo met laengen kadagiti annakta. Unay. Agyamanak ta nagawidka met laengen kalpasan ti dandani 5 a tawen a kaaddam idiay abroad. Ay, kapilitan ata ne. Adu metten ti marikriknak. Kayatko metten ti aginana, lakay. Isu a nagawidak metten. Saan a bale, baket. Ikarik nga igaedko ti agtrabaho. Iti kasta, saantayo nga agbisin. Ala, wenen. Adda met bassit urnongko. Ken adda inted ti amok a bonusko. Aramatek daydiay a mangrugi uray bassit laeng a negosio. Isu pay a pangalaantayo a para iti inaldaw a masapsapultayo ditoy balay. Wen, baket. Agtinnulongta para kadagiti annak ken appokota. Ay sus, arak manen ta sangsanguem, Ricky. Maysa laeng met a botelya, baket. Kasla nabambannogak ngamin a nagpasada. Pampaimas iti pannangan, ken pampaimas iti turog, baket. Maimasmo nga agpayso ti maturog, Ricky, ngem makadisturbo met ti urokmo. Isu aya? Ay, saan met a? Ay, Roger, ayanna ngay ta impalutok a pulutan, anakko? Mabiit laeng daytoy, Tatang. Ikisak laengen. Imasem a, tapno naimas ti paris toy gin a shotko. Wen, Tatang. Ay, wen. Nagsueldo kanon ni Rica, ket nagpaw-it iti para ditoy balay. Imbagak a sika ti pangipaw-itanna. Dagasemton inton aggapuka nga agpasada inton bigat. Ay, wen a. Imbag man ta nagpaw-it diay anakta. Wen, isu met ti nagdisnudo a nagpaw-it. Diak met nagkidkiddaw. Nasayaat met ngarud no nalagipdatayo met a pinaw-itan. Wen a, ngem masaysayanganak, lakay. Immuna ni Rhea, nagsikog, isu a nagsardeng a nageskuela. Agingga a nakiasawa. Ita, simmadut metten ni Rica. Isu nga adda iti ayan ti ikitna a makitegtegged nga aglaklako. Ay, Apo, sayang dagiti scholar-da. Sayang ti kinasiribda. Ay, ket talaga a kasta ti biag, baket. Ania ngay ngarud? Saanna siguro a gasat ti makaadal. Saan a bale, ta adda pay met ni Roger. Bareng isunto ti makaadal kadakuada nga agkakabsat. Ustonan, baby. Maturogkan tapno makalaba met ni Mami. Na, na, na. Sige, baby, ta siakon ti mangpaturog, Rhea, anakko. Oh, aginanakayo pay, Tatang. Kasangsangpetyo a napan nagpasada. Ay, nakapuy ngarud ti biahe ita. Isu a nagawidakon a. Saakto agpasada inton malem. Ala, mudtoy ni baby, ta siakon ti mangaw-awir. Sige. Come to Lolo, guapo, apok. La, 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 la. Oo, oo, makitam. Maragsakan a nakakita kaniak. Wen, agpayso, Tatang. Sangit a sangit itay. Ngem iti dakayo ti nangiggem, agkatkatawa met. Guapo ngamin ti lolona. Oh, saan kadi, apok, a? Ha? Oh, ay na, makaparayawka a talaga nga ubing, a. Ala, kanayonenyo ngamin met a ti umay ditoy balay, anakko, ha? Tapno maawirmi met ni CJ. Wenno, umaymo latta ibati ditoy no kua, ha? Wen, Tatang. Baby. Bay-anyo, Tatang. Kanayonenminto ti umay ditoy balay. Baket? Apay, lakay? Simmangpet kadi ni Roger? Wen, itay pay a. Ikkam man iti igatangna iti gin. Inumek inton malpasko ti ag-hollow block. Roger! Roger! Apay kadi, Nanang? Inka man pay kano igatangan ni tatangmo iti gin. Wen, mabiit laeng. Isalapayko laeng biit dagiti linia a pakapano. Madamdama kano biit. Ta madama nga agsalsalapay kadagiti linabaanna. Oh, adda ita. Nalpasen ti panag-hollow block-ko iti balkontayo. Hustonto metten a mamagan inton bigat. Palitadaakto, apaman a malpasak nga agpasada. Ala wen a, lakay, ngem aginanaka met a. Dimo unay abusuen met ti bagbagim nga agtrabaho. Saan met ket a rush dayta. Wen met ketdi a. Ngem sayang ngarud ti aldaw, baket. Dika agdanag ta kabaelak met. Maminsanton ti panaginanak inton malpasko dagiti ar-aramidek. Adda ita. Nalutokon ti tuyo ken itlog a pamigatanmi. Idasarkon, ta saakto agayab a mangan. Ania daydiayen? Diosko! Ricky! Ricky, agriingka! Tatang! Ricky! Tatang! Ay, na, Apo! Awagam ni manangmo a Rhea. Ibagam nga umayda a dagus ditoy balay. Itaraytayo ni tatangmo idiay ospital. Kartingam! Wen, Nanang! Saan? Saan a pud daytoy? Tatang! Tatang! Tatangko! Apay nga imbatidakami metten? Apay, Tatang? Kasanokami pay itan, Ricky? Kasanokami pay itan? Apay ngay nga imbatidakami metten? Apay! Agriingka dita, pangngaasim! Inka, Ricky! Tatang! Tatangko! Kasano pay itan dagiti planom para iti pamiliatayo? Para kadagiti annak ken apokom. Kasanon, Ricky? Apay ngay a pinanawandakami metten? Naayawagmo kadin kadagiti abalayan idiay La Union ti napasamak ken ni Ricky, anakko? Wen, Tatang. Ket ania ngay ti kunada? Kaano ti iyumayda? Inton bigat kano, Tatang. Nasayaat met ngarud no umayda a dagus. Iti kasta, mabantayanda pay iti sumagmamano a rabii ti bangkay ni Ricky. Tatang, kasanokami pay itan? Awanen ti asawak. Kasanokami pay itan kadagiti annakko? Nasakit man, ngem nasken nga awatentayo ti amin. Nalabit nga adda napimpintas a plano ti Dios ken ni Ricky. Kasta metten kadakayo nga imbatina. Nagsakit, Tatang. Nagsakit. Nakasalsalun-at met ti asawak. Ngem apay a kellaat met lattan a natay? Apay ngay, Tatang? Ay, talaga a nasakit. Nangruna ket biglaan ti napasamak. Ngem kas nakunakon, anakko, nalabit nga adda plano ti Dios. Isu nga awan mabalintayo no di ti mangaklon iti kasta a gasat ti asawam, anakko. Ay na, Ricky, anakko, aya. Apay ngay a pinanawandakami metten? Apay? Nabayag a ditan agkitkita. Kaano laeng idi nagsaritata iti cellphone. Ngem ita, bangkayka metten a sinangpetak. Ricky, anakko, Ricky. Nanay. Ay, unay met la ketdi nagasgasatmo, anakko. Duduakay la ngaruden nga agkabsat. Ngem nasapaka pay a pimmanaw. Ay, unayen aya. Uray nalaing nga aginum iti arak ni Ricky, Nanang, didakami pulos binaybay-an. Saandakami a binisin. Nakasingsingpet ti asawak, Nanang. Dina pay pulos kinabkabil dagiti annakmi manipud ubbingda. Agapakami man, ngem isu met laeng a dagus ti umun-una a makisarita kaniak. Isu ti agsorry, isu ti dumawat iti pasensia. Ricky, anakko. Ricky, buridekko. Apay ngay a pinanawandakami metten? Apay ngay, anakko? Ay, nagadu pay piman ti planona a para kadagiti annakna, abalayan. Ngem anian, ta kastoy metten ti napasamak kenkuana. Nagkas-ang a pasamak. Kasla saan a nakapapatay. Wen ngarud, abalayan. Unay met la ketdin aya. Ay na, ket no nagmayat pay ti saritaanmi idi rabii, sakbay a naturog, agkatkatawa pay a mangkankantiaw kaniak. Ngem, daydiay gayam ti pammakadana. Ala, ket ania ngarud ngay? Kas nakunakon, talaga kasta ti biag. Dita amin ti turongtayo. Isuna laeng ta talaga nga adda umun-una, adda met maud-udi. Nasakit man, ngem nasken nga aklonentayon ti amin. Nalabit nga agingga laengen ditoy ti inted ti Dios a biag ni Ricky, abalayan. Miss F, pudno a nalaing nga uminum iti arak ti asawak, ngem uray no kasta, saandakami met a binaybay-an. Kanayonna nga un-unaen dagiti annakmi sakbay ti mismo a bagina. Kasta unay a sakit ti kastoy a napasamak. Agingga ita ket kasla diak pay laeng maaklon ti amin. Awan pay makabulan manipud naitabon ni Ricky. Nagdakkel ti pannakaikawami nga agiina. Panagriknak ket adda laeng iti sibaymi, ngem ti nasakit, saanmin a makita pay, makasarita ken makadenna iti kaanoman. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Glory. Kenka, pagayam Glory. Makipagladingitkami iti nasapa nga ipupusay ti asawam. Talaga a nasakit ti mapukawan iti ipatpateg, nangruna ket biglaan. Ngem kas iti kanayonda nga ibaga, saantayo a tengngel ti biagtayo. Bulodtayo laeng daytoy. Ket no talaga a dimtengen ti oras a panangisublitayo, isublitayo ngarud. Nalabit nga adda napinpintas a plano ti Dios iti asawam, kasta metten kadakayo nga imbatina. Patiek nga in-inutyonto met laeng a maaklon ti amin. Ala kastan, pagayam Glory, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Naimbag nga oras kadakayo amin, patgenmi a dumdumngeg. Ti surat nga inta idrama ita ket naggapu ken ni pagayamtayo a Luisa. Kastoy man ti kunana, "Dear Miss F, siak ni Luisa manipud probinsia ti Abra. Naawisak met a nagsurat tapno innak iyebkas ti saem a marikriknak iti agdama. Ket patiek a makaibati daytoy iti nabalitokan nga adal, nangruna kadagiti padak nga ina ti pagtaengan. Manager iti maysa a kompania ti asawak isu a dakkel ti sueldona. Isuna laeng ta adda ugalina a diak maawatan. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay." Baket, mangyawatka man iti mediasko, ken pakialam metten ti sapatosko. Mabiit laeng, lakay. Partaka man ta ne aldawen. Ammom met a diak kayat ti maladaw idiay opisina. Wen kadi. O, adtoyen ti medias ken sapatosmo, lakay. Agyamanak, baket. Ay, wen gayam. Mangibatika man iti pang-grocery ken pangpalengkek. Naibus ngaminen ti karga ti ref. Adtoy ti 2,000. Mangalaka iti karne, ha? Saan manen a puro nateng ti gatangem. 2,000 laeng? Ket wen, apay, kurang aya dayta? Adayo a nga kurang, Marlon. Mano met laeng ngay ti magatangna daytoy? Ay, ket i-budgetmo a, Luisa. Ania? Ammom met nga awan pay sueldo. Pangkaan ken panggasko laengen toy nabati iti walletko. Ay. Uray saanka ngaminen a mangala iti frozen foods. Diak kayat dagidiay. Karne ken sida ti alaem. Dimo kayat a, ngem isu met ngarud ti kayat dagiti annakta. Basta i-budgetmo dayta. Kitaem no ania ti pakaanayanna. Di isu ti gatangem. Ala, wenen. O, sige, ta mapanakon. Aldawen. Sige. Sumarunoak met laeng a rummuar apaman a makalinisak ditoy balay. Ania ngay dagita insangpetmo, lakay? Nakaad-adu met ti awitmo a nagawid. Gimmatangak iti baro a sapatos ken pantalonko. Ne, ket no kagatgatangmo laeng iti baro a sapatosmo idi napan a lawas, barbaro pay daydiay a. Naminsanmo laeng met nga inusar daydiay. Wen, ngem diakon usaren daydiay a sapatosko. Isublim iti kartonna ta itedkonton ken ni kasinsin Boyet. Dumawdawat ngamin. Isunton ti ipasarabok kenkuana inton agawidtayo idiay probinsia. Pasarabo, kunam? Wen. Apay, nag-abroadka aya ta masapul nga adda pay pasaraboda inton agawidka? Ay, ket ammom metten a no addaka ditoy siudad, baket. Kaslaka metten nag-abroad no agawidka idiay probinsia. Nangruna no nabayag a didaka nakita. Dumawat ket dumawatda latta iti pasarabo. Sabagay met ketdi a. Inton maawatko ti bonusko, mapantayonto ag-shopping. Mangkitata kadagiti nalalaka a t-shirt ken kallugong. Ta isunto ti inayonta a pasarabo. Ipa-Christmas-tayonton kadakuada idiay probinsia. Ay, ket wen a ngarud. Adda kenka dayta, Marlon. No isu ti kunam, di isu. Luisa! Luisa! Ay, dika agbugkaw a kasta, pare. Kasano ket nagbayag met tatta ti impalutok a pulotanta, pare. Luisa! Partakam ti palpalutok a pulutan! Wen lakay, mabiiten daytoy. Umayen. Agka-high blood-ka man a kunakon, pare. Relax. Ammom met a diak kayat ti agur-uray, pare. Adtoyen ti pulutanyo, lakay. Unay ket nabayagmon aya, Luisa. Itaymi pay nga ur-urayen dayta a pulutan. Nakabumbuntogkanto met ngamin nga aggunggona. Suronkon. Ay, pasensiakan a, Marlon. Ammom met nga adu ti ar-aramidek. Inlutuan ken pinakanko pay dagiti annakta. Inun-unam koma ngamin a ti pulutanmi sakbay nga inasikasom dagiti annakta. Marlon. Nakababain ken ni Pare Wilson. Awan aniamanna, Pare Marlon. Sika met. Siempre, un-unaenna pay met a dagiti annakyo. Ala, ala. Pumanawka ditoyen, Luisa. Inka ituloyen no aniaman ti ar-aramidem. Nasayaat met ta nakariingkan, Marlon. Ania ti orasen, baket? Naladawak sa metten. Naladaw a sasawem met, Marlon. Ket no Sabado ita. Ha? Kasta aya? Ni, Sabado gayam ita. Kunak no Lunes ita, baket? Sabado ngarud. Kasta unay ti sakit ti ulok, a. Nasobraak sa ti imminum idi rabii. Talaga a nasobraam, Marlon. Ha? Agasem man, maiturednak payen a bugkabugkawan iti sangoanan ti kumparem. Aya, awan met malagipko a kasta, baket? Imposible met a dimo malagip, ket saanka pay met unay a nabartek idi in-serve-ko ti pulutanyo. Awan ngarud, awan malagipko. No bilang man ta binugkawanka, amangan no adda met diak nagustuan nga inaramidmo. Inun-unak laeng met a pinakan dagiti annakta, sakbay nga inlutok ti pulutanyo. Ngem isu metten ti nangbugkabugkawam kaniak. Ay, ket basolmo met gayam. Ammom met a diak kayat ti agur-uray iti mabayag. Nangruna ket adda ni Pare Wilson. Nakababain met a no pagurayem iti mabayag ti bisitak. Marlon! Isu a dika ngarud agrekreklamo no nabugkawanka. Ngamin, basolmo met laeng. Naawatam? Renson, Zia, agawaanyo ti aggunay. Nasken a masapatayo nga agbiahe, ta ne, narigat ti matraffic. Wen, Daddy. Wen, Daddy, umayen. O, sika ngay, baket? Naisaganam kadi aminen dagiti ayawidtayo? Wen, lakay. Adda aminen iti lugan. Siguraduem laeng nga awan nalipatam, ha? Awan, lakay. Siguradoak a naibunag aminen iti lugan dagiti maiyawid. Nasayaat met ngarud. Ngem, agurayka. Oh, apay a kasta ti panangmatmatmo kaniak, Marlon? Sukatam man ta badom. Ha? Agbadoka met iti disente a. Ta kasla agruprupa a baknang. Saan ket a kasta, kaslaka met katulongen iti dayta a suotmo. Ania? Nakababain kadagiti sangpetantayo a bisita idiay balay. Kitaem met a toy pormak, baket. Puro branded ti suotko. Ibagaymo met koma a ti isuotmo. Saan a kasta. Ay na, aglutoakto met laeng inton sumangpetak idiay balayyo. Isu a husto met daytoy a suotko, Marlon. Ay, saan. No kunak a sukatam, sukatam. Ha? Ala, inka sukatan ta badom. Partakam ta ne, aldawen. Daytoy ti pasaraboyo, anti. Regalok met laengen kadakayo iti umadani a Paskua. Ay na! Nagsayaatka la ketdin, kaanakan. Pagyamanak unay ta malagipdakami a purruakan tunggal agawidkayo. Siempre met a, Auntie Loretta. Daytoy met ti para ken ni Uncle Poldo, anti. kallugong ken kamiseta. Ay na, agyamanak a talaga, Marlon. Sapay la koma ta ad-adu pay a parabur ti dumteng kenka ken iti pamiliam. Awan aniamanna, Auntie. Talaga a kasta? No asino ti addaan, di isu ti mangted. Banag a pagyamyamananmi unay, kaanakan Marlon. Sapay la koma ta dikanto agbalbaliw iti kasta a kinamanagparaburmo. Tapno ad-adukami met a mairanud iti kinasayaat ti biagmo, kaanakan. Ay, ket wen a, Auntie Loretta. Kas nakunak itayen, no asino ti addaan, isu ti mangted ken mangibingay. Adu pay ditoy, a. Ngem, siempre, saan laeng met a dakayo ti kabagiak. Adukayo, isu a nasken laeng a pagbibingayanyo. Ay na, nagsayaatka talaga, Marlon. God bless you more, kaanakan. Sadino ngay ti nangikabilam kadagiti ginatgatangko a kunak a pangpasarabok, Luisa? Adda iti karton idiay salas, lakay. Nakalasin idiay. Adda iti abay dagiti maletatayo. Ay, ket inka alaenen a, ta nay agsasangpeten dagiti tattao. Iwarasko inton madamdama. Wen, lakay, mabiit laeng, ta mapanko alaen. Darasem a. Wen, unaykan aya. Alaem pay ti imported nga arak dita ayan ti aparador. Ta isu ti ipasangok kada Uncle Poldo inton madamdama. O, adtoy ti arak. Daytoy met ti nakakarton nga iwarasmo. Adda metten dita dagiti candy ken chocolate a para kadagiti ubbing. Nasayaat met ngarud no kasta. Isaganam amin dita tapno dayta la mangiwarasen ti aramidek inton madamdama. Wen, nakasagana ngaruden amin dita, Marlon. Addan dita abaymo. Ket kasano dagiti makan? Naluto kadi aminen? Idasaryo metten a, ta mangantayon. Ania ti orasen, nay? Amangan no mabisinan dagiti bisita. Nakababain. Nay, nay, nay. Apayen, Luisa? Agsangsangitka metten. Apay, ania't mapaspasamak kenka, balasangko? Ay, kua, nanang. Didak latta koman panpansinen. Awan laeng daytoy, nanang. Ah, ti kadi panangbugkaw manen ni Marlon itay kenka ti pagsangsangitam? Nanang. Ay na, apay, dika pay laeng nairuam aya iti asawam, anakko? Di met kasdiayen a sigud ti panagsasaona. Maikawaak laeng siguro, nanang. Nangruna ket adu ti tao itay binugkawannak. Kasla nabainanak ngamin unay itay, nanang. Ay, malala. Hustonan, anakko. Bay-am ta kasaritakto ni Marlon. Ay, kua, saanen, nanang. Amangan no ibagananto manen a nagpulongak kadakayo. Ay. Bay-anyon. Saan. Saan, balasangko. Madi met nga agpayso ti kasdiay nga inaramidna kenka. Okay laeng no dakayo koma laeng a dua. Saan bay, ta nagadu ti nakangngeg a kasta. Dagiti bibisita. Ay, madi ti kasdiay nga ugalina. Inton bigat gayamen ti panagsubliyo idiay siudad, anakko. Wen, nanang. Agbatikayo manen ditoy, a. Ania ngay ngarud, ket idiay met siudad ti ayan ti trabahok. Kaano ngay manen ti panagawidyo, anakko? Diak pay maibaga, nanang. Ngem amangan no mabayag manen sakaminto makaawid. Ammoyo met nga adu ti matrabaho idiay. Ken maysa, saan a basta-basta ti agawid iti probinsia. Narigat ti agawid no awan balonmo a kuarta. Sabagay met ketdi, a. Ay, wen gayam, anakko. Palagipanka manen. Maipapan iti ania, nanang? Nakitak nga agsangsangit ti asawam idi naminsan gapu iti panangbugkawmo kenkuana. Ha? Marlon, anakko, saan koma met a kasta, a. Mabalinmo met a kasarita iti nasayaat ti asawam a saan a bugbugkawam. No kasta, nagpulong man gayamen ti asawak kadakayo. Saan a nagpulong, anakko. Siak a mismo ti nakakita ken nakangngeg iti inaramidmo. Agsangsangit a dinanonko idiay kusina. Basolna met laeng no apay a nabuggawak, nanang. Wen a, ngem mabalinmo met a kasarita iti nasayaat, anakko. Saan ket a mapanmo ketdin bugbugkawan iti kaaduan ti tao. Ay, maibabain met a diay tao. Ala, bayanyo, ta dumawatakto iti dispensar kenkuana, nanang. Nasayaat met no kasta, anakko. Dimo unay paspasakitan diay asawam, ta amangan no mauma kenka ket panawannaka. Ha? Ay, ikkatem koma ti kasta nga ugalim, anakko. Saan a nasayaat ti kasta nga ipakpakitam, nangruna iti sangoanan ti adu a tao. Kangrunaan iti amin iti sangoanan dagiti annakyo. Ania ti aramidem ita, baket? Adu a, lakay. Aglinisak ditoy balay. Kalpasanna, aglabaak. Apay kadi? Inkanto man idiay ili. Inka ipaw-it ti itedko a kuarta. Ania a kuarta? Ken asino ti pangipaw-itak, lakay? Kuarta ni Benji. Ipaw-itmo kenkuana ta igatangna kano iti motorna. Ha? Motor, kunam, Marlon? Wen. Kasangayna ngamin kano inton umay a lawas, isu nga agpagpagatang iti motor. Ania? Oh, apay a kasta ti reaksionmo? Adda kadi parikut, Luisa? Ay, kua, awan, Marlon. Apay a kasdiay ni Daddy, Mami? Ha? Ania a kasdiay, anakko? Naimbag pay dagiti kaanakanna idiay probinsia, ta maigatanganna kadagiti agkakangina a regalo. Idinto ta dakami ken ni adingko, dina pay saludsodan no ania met ti kayatmi. Ha? Maysa la nga text, awag ken chat manipud kadakuada, itednan a dagus. Motor, relo, cellphone, ken ania pay dita a dawatenda. Renson, anak. Ngem no dakami ti agpagatang kenkuana, ibagana a dagus nga awan kuartana. Wenno saan, ibagana a nangina. Dika madanagan. Ta kasaritakto man diay amayo maipapan iti dayta a banag. Ay, saanen, Mami. Amangan no agungetto manen. Amangan no ibagana manen nga agrekreklamokami. Renson. Nalukay a mangted kadagiti kakabagianna. Ngem naimut met kadatayo a kapamiliana. Lakay, mangtedka man iti panggrocery ken pangpalengkek. Manen. Ha? Ket no kait-itedko laeng idi napan a lawas, ita dumawatka manen. Ay, ket aganuska ata talaga a kasta, lakay. Awan met dadduma a pagdawatak. Ken maysa, sika met ngarud ti adda trabahona. Di sika ngarud ti mangted iti maigatang kadagiti kasapulan ditoy balay. Awan pay maitedko a, ta awan pay met sueldo. Ammom met a dakkel ti gastosko idi nagawidtayo. Ania? Gastoskanto met ngamin a gastos. Agtipidka met a. Dagiti laeng importante ti gatangem. Saan a no ania la ditan ti pangigasgastosam iti itedko a kuarta. Nagrigat ti agbirok. Marlon! Ibagam kadagiti annakta, ta sursuruenda ngamin ti agimpen. No ikkam iti pasarabo dagiti kakaanakam ken kakasinsinmo, dimo sayangen ti gatad nga igatgatangmo nga uray la agkakangina. Ngem no dakami a mismo a pamiliam, sakitem ti dawatenmi kenka. Ha? No agpasarabo ken agpainumka idiay probinsia, abakmo pay ti nangabak iti lotto. Agkakangina ken puro imported nga arak ti paspasangom kadakuada. Ngem no ditoy balay, ultimo pang-grocery nga agpaay met laeng kadatayo, iyimutmo? Ha? Nakaaduka man a kunakon, Luisa. Basta agtipidkayo, kunak. Agtipidkayo, ta saantayo met a baknang. Naawatam? Diak ammo kenka, Marlon. Makauma ti kasta nga aramidmo. Makadlawak sa a, Luisa. Ha? Ne, ania ti kayatmo a sawen, Marlon? Mano nga aldawen a didak kasarsarita dagiti annakta. Labaslabasandak met lattan ditoy salas. Kasla awan tao a makitkitada tunggal pumanaw ken sumangpetda. Mapanakon, Daddy. Addaakon, Daddy. Dida pay kuna. Ket kasaritam ngamin ida a. Naglalaingdan ngay ta siak ketdin ti umuna a makisarita kadakuada. Marlon, sika ti ama. Rumbengna laeng ngarud a kasaritam ida. Kumustaem met ida. Saan laeng a dagiti kakaanakan, kakasinsin ken kakabagiam ti kumkumustaem. Ha? Ammom kadi a gumurgura dagiti annakta kenka? Ay na, ta ania koma a gapu ngay a gumurada kaniak? Kasano? Ket dimo met ida malagip a kumustaen. Imbag pay dagiti adda idiay probinsia, ta dandani inaldawmo a kumkumustaen. Ngem dakami a kabalaymo, dimo pay masango a kasarita. Uray hi wenno hello man laeng koma, awan pay mangngegmi manipud kenka. Ay, unayen, nagadu ket nga arteyon nga agiina. Agkakabalaytayo la ngaruden. Alangan met a kumustaenkayo pay laeng. Marlon! Apay a nasken pay aya a kumustaenkayo, ket maymaysa met a balay ti ayantayo? Ay, ket no kasta ti kapanunotam, awanen maaramidak, Marlon. Dika ngarud agreklamo no kunam a kasla awan tao a makitkita dagiti annakmo tunggal pumanaw ken sumangpetda ditoy balay. Ngamin, sika met laeng ti nangisuro kadakuada no apay a kastada kenka. Saanak met a naimut ti kunak, Miss F. Ngem panagkunak ket nalabes metten ti kasdiay nga ar-aramiden ti asawak. Dandani amin nga adda kenkuana ket ibingayna kadagiti kakasinsin, kakaanakan, ken kakabagianna nga adda idiay probinsia. Maysa laeng a text, awag, wenno chatda kenkuana agwen a dagus. Idinto ta dakami a mismo a pamilia ken kabbalayna ket im-imutanna. Kasta met laeng kadagiti dadakkelna. Imbag pay ketdi dagiti kakaanakan, babayaw ken iipagna ta madamagna no nangandan. Idinto ta dakami niha niho ket awan. Makapasakit man iti nakem. Diak ammo no ania nga ugali ti adda iti asawak. Maum-umaak pay ketdin. No diak laeng ay-ayaten, ken no saanko laeng nga ipagpagapu kadagiti annakmi, nabayag koman a sininaak ti asawak. Miss F, sapay koma ta maiwanwannak. Toy pagayammo, Luisa. Kenka, pagayam Luisa. Daytoyen diay kunkunada a ti pannakiasawa ket saan a basta-basta. Ngamin, saan a kasla napudot a makan a no nasinitka ket mabalinmo nga itupra. Ti maibagak, padasem pay a paatiddogen ti pasensiam, pagayamko. Dika mauma a makisarita iti asawam. Ipalawagmo a naimbag kenkuana tapno maawatannaka. Pagsaritaanyo a nalapat. Patiek a maala pay dayta iti nasayaat a pannakisarita. Mas nasaksakit ngamin no dagiti annakyo ti agsagrap iti kamali a desisionmo. Ikamangmo ken ni Apo ti sakit ti nakem a marikriknam. Kumararagka kenkuana ket dawatem ti panangiwanwanna iti asawam. Ala kastan, pagayam Luisa, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Hello manen kadakayo amin, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Ti surat nga inta idrama ita ket naggapu iti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a Carl, manipud probinsia ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, kinapudnona, saanak a mahilig nga agdengngeg iti drama. Ngem iti naminsan a panagawidko idiay balaymi, daytoy a drama ti pagaayatda a dengdenggen. Naawisak met a nagsurat tapno innak ibinglay toy padasko. Padas maipapan ken ayat. Ayat a gistay nangguraan ken nanguy-uyawan dagiti tao ken ti mismo a pamiliak kaniak. No apay a naibagak ti kastoy, palubosannak man a mangistoria iti amin. Rugiak ngaruden ti agsalaysay. Hi, Adele. Good morning. Hello, Carl. Good morning too. Naimbag man ta nasapaka ita. Wen, nakababain met ngamin no pagurayek ti prinsesa ti biagko. Ania? Sika talaga, Carl. Dimo unay ti mangpasablog kaniak wen. Amangan ngamin no mamatiak. Mamatika ngamin a, tapno maisalakanka. Ala wenen. Talaga a sika. Inggarawmo man ti kinapilosopom. Puera angaw, Adele. Kumusta ngay ti ibagbagak kenka? Nga ania, Carl? Ti idatdatonko kenka a ay-ayatenka unay. Bay-annak koma met a mangpaneknek iti dayta. Carl, ubingka pay. Pangaasim ta dimo koman ipilit. Okay akon iti kastoy a situasionta. Okay akon iti panangtultulongmo kaniak nga agi-deliver kadagiti lakok. Ngem saan nga umdas dayta kaniak. Ha? Adele. Ibbatam ti imak, Carl. Pangaasim. Amangan no adda makakita kadata. Ket ania pay ti panunotenda? Sorry. Diak la ngamin malapdan ti riknak. Sorry, Adele. Ala, alaem ketdin dagiti i-deliver mo. Ta di ket matektekan nga agur-uray dagiti customer ta. Ha? Carl? Wen, siak ngarud. Ne, apay nga addaka ditoy? Ket no nalpas metten ti oras ti panag-deliver mo? Wen, nalpasen. Ngem dinak pay inaklon. Isu nga addaak manen ditoy. Ania? Adele, napudnoak kenka. Napudno ti panagayatko. Saanak a mangrabrabak laeng. Patiennak koma met, pangaasim. Carl, in-inaunaak iti 10 a tawen ngem iti sika. Adayo a bakbaketak. Ken maysa, addan anakko. Uyawendakanto laeng dagiti tattao no ipilitmo ti kayatmo. Awan bibiangko, uray uyawendak. Ti napateg, makadennak ti tao nga ipatpategko. Awan bibiangda kaniak, ta saan met nga isuda ti mangpakpakan kaniak. Carl. Siak ti agay-ayat, saan nga isuda. Ammok nga adda met riknam kaniak. Dimo koman paglibakan dayta. Ha? Nariknakon dayta idi damota pay laeng ti nagkita. Awan met siguro maibagam kaniak. Nagagetak met. Agadalak kabayatan ti panagtrabahok. Iti kasta, makaturposak ket addanto met maipagpannakkelko. Carl. No aklonennak, ikarik nga aramidek amin a kabaelak a mangparagsak kenka. Ibilangko kas pudpudno nga anakko ti anakmo. Ayaten ken ipategkayo a dua iti nalablabes pay ngem iti panangipategko iti bagik. Dayta ti imulam iti panunotmo, Adeline. Hi, Abigail. Hello, Tito Carl. Good news, iha. Manipud ita, ditoyen nga agnaed ni Tito Carl mo. Agpayso, Mami? Wen, anakko. Dayta ket no okay laeng kenka. Siempre, Mami. Okay na okay. Addanton kaay-ayamko no agawidak nga aggapu idiay pagadalan. Oh, agyamanak, Abigail. Welcome home, Tito Carl. And welcome mo met a ni Tito, Mami. Darasem. Okay. Welcome home, Carl. Yehey! No kasta, inaklonmo ni Carl, Adele? Wen, inyawidko payen idiay dagusko, a. Ay, wow, bongga. Agad-agad, friend? Siempre, a, narigaten. Amangan no ibaw-ingna pay iti sabali ti panagayatna. Sayang met. Ah? Talaga nga inalistuam met a, friend. Ay, ket wen, a. Diakon nagpakipot. Manmanon ti kasdiay a lalaki, ania. Pudno nga ubing pay, ngem matured nga agpampanunot. Saan met ketdi unay a madlaw nga ubing ni Carl, friend. Kasla agkatawtawenankayo laeng. Agpayso? Wen, friend, promise. Diakon kayat ti ma-stress. Ti kayatko ita, ket hayahay. Iti kasta, saanak a bumaket a dagus. Ket rumbengna laeng ngamin a friend. Wen, isu a sikan ti makaammo ditoy puestoen. Italekkon kenka ti amin, friend. Ay, unaykan, Adeline. Bakbaketankan. Ngem dayta ketdin aggargarampang ti kukuam. Ne, ania ti kayatyo a sawen, Mama? Nakitak dagiti postmo iti Facebook. Ha? Apay, dika pay laeng nadidigra iti inaramid daydiay nga Abel kenka? Inanakannaka laeng, kalpasanna, pinanawannakan. Nalipatannan ti obligasionna. Imbag koma met no saankayo a nagkallaysa a dagus. Mama, sabali ni Carl. Pangaasiyo ta diyo koma met ipada ken ni Abel. Adeline, ubing pay ni Carl. Sigurado a makasarakto dayta iti katawenanna. Sinaannakanto la ketdi inton maalanan ti kaykayatna. Mama. Agpanunotka koma a naimbag, Adel. Bakbaketankan. Dika koman agpaloko pay. Dika koman agpaituray iti riknam. Sikanto met laeng manen ti agbalin a nakakaasi no bilang laeng. Ay-ayatek ni Carl, Mama. Kas makitayo met, naragsak ni Abigail manipud nagdennakamin ken ni Carl. Ha! Ayat-ayat dita. Minamaag nga ayat dayta, Adel. Mama! Ngem, sige, ala, ala. Kitaentayo a no agbayag dayta a Carl kenka. Kitaentayo laeng, Adeline. Imbag man ta napanunotmo pay ti nagawid ditoy balay, sika, Carl. Wen, Mama, indagasko laeng dagiti grocery a para kadakayo. Rummuarak met laeng a dagus. Adu pay ngamin ti i-deliver-ko. Grocery a naggapu iti sugar mommy-m, kasta kadi? Unaykayo metten, Mama. Saan koma met a kasta ti panagsasaoyo ken ni Adel. Nakasaysayaat diay tao kadakayo. Ngem kasta ketdin ti ibagbagayo. Adda aya madi nga imbagak, Carl? Sugar mommy-m, kunak laeng met. Oh, pudno met, saan kadi? Agasem man ti 10 a tawen nga inun-unaanna kenka. Kaslakayon agkabsat no agkuykuyogkayo. Naawanan ibagayo. Mapanakon. Carl! Agsublika ditoy! Carl! Agawidakto inton maawatyon ni Adel para kaniak, Mama. Ay, anian. Talaga a nagtangken ti ulo ti anakko. Ngem, ha, kitaek man no agbayagda iti daydiay nga Adel. Kitaek man. Ay, no kasta, agdendenna ngaruden ti anakta ken daydiay a Carl. Ay, ania pay ngay? Wen a. Ay, unay ay. Talaga a managimbubukod diay anakmo. Ti laeng manen pagragsakanna ti pinampanunotna. Wen ngarud, Juanito. Inton lukuenda, agawidto manen ditoy balay a kundi sangit. Ibatinanto manen ti anakna kadata, ket data manen ti kakaasi a mangaw-awir ken ni Abigail. Okay laeng koma no saan nga ubing daydiay a Carl. Dayta ngarud ti maysa a parikut. Kasano no makabirokto iti katawenanna, di panawannanto met laeng ti anakta. Dayta met ti imbagak kenkuana. Ngem kunana, naiduma kano ni Carl kadagiti dadduma a lallaki. Ubing kano, ngem nanakem. Ammona kano a tungpalen dagiti karina. Nasirib met ti kunak diay anakta. Naggraduar pay ngarud iti 4 a tawen a kursona. Ngem, apay ngata a no maipapan iti ayat ket agbalbalin a maag? Ania ngay ti masakbayanda nga agina iti daydiay a Carl? Malaksid nga ubing, agad-adal pay laeng. Di ket isu pay ti maysa a paggasgastosannan. Asino ngay ti mangbiag kadakuada ket awan met trabaho daydiay a Carl? Ay, ket asino koma pay ngay, Juanito? Automatic a ti anakta. Baket, umaykay manganen. Naisaganakon ti pamigatantayo. Wen lakay, mabiit laeng. Sagsagaysayek laeng biit ni Abigail. Partakanyo a, ta saan a bumaaw ti ginaok a pagsasanguantayo. Wen, umayen. Morning, Tito Carl. Good morning too. Umayka, Abigail. Agtugawka, ta igawanka iti kanam. Oh, ditoy. Thank you, Tito. Oh, sika ngay, baket. Agtugawka metten a. Oh, ditoy. Intimplaankan iti kapem. Thank you, lakay. Oh, ala. Agawaanyo ti mangan. Itulodta pay nga umuna ni Abi. Kalpasanna, itulodka met idiay puesto. Saakto met sumrek idiay pagadalan. Inton malemen dagiti i-deliver-ko. Sige, lakay. Lakay, saanka kadi a mabambannog iti inaldaw a routine-mo? Siempre, mabambannogak met a. Ngem mapukaw amin dagiti a bambannogko no makitkitakayo ken ni Abigail. Dakayo ti inspirasionko, baket. Dakayo ti mangmangted iti pigsa kaniak iti inaldaw a panagbiagko. Agyamanak, Carl. Agyamanak gapu iti kinagaget ken kinaanusmo kadakami nga agina. Awan aniamanna, Adel. Pakaragsakak ti ar-aramidek kadakayo. Isu nga awan ngarud ti rumbeng a pagyamanam. Ar-aramidek amin dagitoy gapu ta ipatpategkayo ken ni Abigail. Ay, wen gayam. Kumustakayo gayamen ken ni Mamam? Okay kayo kadin? Agingga a saandaka a maawat, saankaminto nga agbalin nga okay ken ni Mama. Carl. Dakayo ngay met kada Papa ken Mamam. Okay kayo kadin? Ay, kas iti inam, diak pay met laeng makumbinsi da Mama ken Papa. Adda latta unget ken panagduaduada iti kaungganda maipapan kenka. Bay-am pay laeng ida. Maawatak met ketdi a. Ta no siak ti adda iti situasionda, aramidek met ti kasdiay kas panangisakit kenka. Siempre, dadakkelmo dagidiay. Isu a protektarandaka laeng. Ay, pasensiaka la koman, Carl. Saan a bale, kasaritakto manen da Papa ken Mama. Saanen, baket. Bay-am pay laeng, kunak met. Patiek a maawatandanto met laeng. Saan pay nga ita. Ngem ammok a dumtengto met laeng dayta a gundaway. Hello, Carl. Ayanmon? Addaak pay laeng ditoy pagadalan a. Saanak pay a na-dismiss, baket. Apay kadi? Kua ngamin, nangato ti gurigor ni Abigail. Diak ammo ti aramidek. Sika ti sangkadamagna, isu nga inawaganka. Ania? Madanaganak. Adda ngamin pantal-pantal iti ima ken luppona. Itaraykon sa laengen idiay ospital. Sumarunokanto idiayen apaman a malpas ti klasem. Sige, Adel. Diakon sumrek iti sumaruno a subject-ko. Umunakayon idiay ospital. Urayendakon idiay. Sige, Carl. Ket agyamanak. Kumusta ni Abigail, baket? Kaasi ti Dios. Naispalen iti peggad. Nadengge kano kuna ti doktor. Oh, kaasi met. Imbag laengen a, ta nakitam a dagus dagiti kunam a pantal-pantalna. Ta no saan, amangan no addan dakes a napasamak kenkuana. Ay, wen ngarud, lakay. Kumustaan ti kasasaad ni Abigail, Adeline? Kumusta ti kasasaad ti apokomi? Okay kadin ni Abigail? Dakayo met gayam, Papa, Mama. Kaasi ti Dios, okay metten ni Abigail. Naimbag nga orasyo, ma'am, sir. Kay, sadino ngay ti ayanna ita? Madama a maur-uray ti pannakaitransferna iti ward, Papa. Ay, saan nga iti ward? Nasken a mataming iti husto ti apokok. Iti private room ti rumbeng a pagyananna. Ayanna iti doktor, ta siak ti makisarita kadakuada. Ngem, Papa. Dika agdanag, ta siak ti makaammo iti magastos. Umayka, Amelia, kasaritata ti doktor. Wen, Juanito. Oh, Carl, apay a dika metten matagtagari? Ha? Ay, kua, baket? Pasensiaka la koman. no saandaka a pinanpansin dagiti dadakkelko. Okay lang. Kas nakunakon, maawatak ida. Ala, umayka ketdi ta mapanta kitaan ni Abigail. Amangan no birbirokendata metten. Oh, apay a kasta ti langam, lakay? Kasla aburidoka met. Ha? Kua? Awan daytoy, baket. Okay-ak laeng. Asino ngamin ti kate-text-mo aya? Ibagam a, adda kadi parikut? Nag-text ni RJ. Masakit kano ni Mama. Ania? Oh, ket ania ngay ti planom? Ay. Ti nasayaat, agrubbuatka. Mapanta idiay balayyo ita met laeng. Ngem, Alan, dikan agkedked. Dumagasta metten idiay palengke, ta gumatangta iti masida ken grocery nga isangpetta idiay balayyo. Naguneg metten ti uyekyo, Mama. Apay ngay nga itayo laeng nga ibaga? Masakitkayo met gayam. Inur-urayko ti panagawidmo, anakko. Ngem, dika metten mauray a nagawid. Manipud idi pimmanawka. Pasensiakayon, Mama. Sorry no nagbalinak a nasukir. Awan basolmo, anakko. Siak ketdi a ti rumbeng a dumawat iti pammakawan. Ngamin, naipaidamko ti pagragsakam. Banag a nangguraam kaniak. Carl, apay no itarayta laengen ni Mama idiay ospital? Makapadanag met ti kasta a kasasaadna. Adel? Imbag la ketdin, ta simmurotka met a nagawid, Adel. Ta no saan, amangan no saantan a makapagsarita, ket saanak metten a makapagkiddaw iti pammakawanmo. Mama, ania kadin dagita nga ibagbagayo? Mama, ipandakayo laengen idiay ospital. Iti kasta, agasandakayo dagiti doktor. Ay, saanen, anakko. Mariknak a saanak met laengen nga agbayag. Pakawanendak koma, anakko. Pakawanendak gapu ta nagbalinak a lapped iti ayan-ayatyo. Sapay koma ta mapakawandak. Awan rumbeng a pagdanaganyo, Mama. No siak, diak pulos nagimula iti sakit ti nakem kadakayo. Amin a napateg ken ni Carl, napateg metten kaniak. Sorry, Mama. Sorry no diak nakaw-awid. Pasensiakayon no inun-unak ti pride-ko. Awan basolmo, anakko. Ket agyamanak gapu ta uray no kaskasano, ket immaydak latta sinarungkaran. Uray iti mautin a gundaway. Mama? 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 Agriingkay koma. Mama? Saan? Saan? Pasensiakan kadagiti saan a nasayaat nga impakpakita ken imbagbagami iti kallabes maipapan kenka, Carl. Pudno ti ibagbaga ti amayo, Carl. Iho, ita ta napaneknekanmin ti kinapudnom iti anakmi. Awatendakan kas manugangmi. Agyamanak, Papa, Mama. Italekkon kenka ti maysa a lugan. Sikan ti mangimaneho iti daydiay. Total, diak metten us-usaren. Usarem a mapan iti pagadalan ken mangideliver kadagiti lakoyo ken ni Adel. Thank you, Papa. Agyamanak la unay. Kamaudiananna, dimteng met laengen ti ur-urayenmi a gundaway. Ti panangawatyo ken ni Carl kas manugangyo. Ket urnosem metten dagiti papelesmo a Iti kasta, marugianen ti annulmentyo ken ni Abel. Ket makapagkallaysakayo metten ken ni Carl. Ita, Miss F, napintasen ti langenlangenmi kadagiti dadakkel ni Adel. Kamaudiananna, naawatdak met laengen nga agbalin a parte ti pamiliada. Dandani metten malpas ti panangipagna ni Adel iti annulmentda iti ama ni Abigail. Banag a pakaragsakak unay. Iti kasta ket maikallaysак met laengen ni Adel ket agbalinen a legal ti panagdennami. Uray in-inauna daytoy iti 10 a tawen ngem iti siak, inayatko daytoy iti napudno, ket nakasaganaak nga agserbi kenkuana kas asawa ken ama ti anakna agingga tungpal biagko. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Carl. Kenka, pagayam Carl, no la ketdi ta pudno nga agin-innayatkayo, ken talaga a napintas ti intensionmo, go! Why not? Kunada ngaruden, age doesn't matter as long as the love is real. Life is too short. Bay-am dagita a tattao nga awan maaramidanda iti biagda, no di ti makibiang iti biag ti padada a tao. Biagmo dayta, pagayamko. Biagyo a dua. Isu nga adda ngarud amin kadakayo ti desision. Ngem kanayonmo latta koma nga imula iti panunotmo a ti pannakiasawa ket saan a basta-basta. Namnamaem nga adda latta dumteng a parikut iti nagbaetanyo a dua. Nasayaat met ta inaklondaka met laeng dagiti nagannak ni Adel. Ket nakapagkiddawkayo pay met nga agpadpada iti inam iti pammakawan sakbay nga insublina ti bukodna a biag. Ala kastan, pagayam Carl, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel-tayo, Miss F Drama. Ditan, papagayam, ti nagpatinggaan dagiti agsasaruno a dramatayo. Agingga manen inton sumaruno nga upload-tayo. Agyamankami iti inkay panagdengngeg. Toy pagayamyo, Freya Simsim, a mangibatbati iti naragsak ken narangpaya a panangpasungad iti baro a tawen. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.